Nibak malam nyoe Abiya neubri watée keupada geutanyoe untuk tanya jawab. Mungkin soe-soe nyang na neuk teumanyong, jeuet langsung melalui WA. Segera neucatat, 085260740487. Sigoe treuk, 085260740487. Apabila ada pertanyaan, selanjut jih akan langsung neukirém bak WA saat nyoe. Apabila teulat neukirém, maka hana teubaca pertanyaan ureuëng droeneuh. Saboh treuk, siat treuk inoe akan talakée bantu nibak pihak panitia untuk tayue edarkan celeng ataupun kotak amal. Kotak amal nyan na kheueh akan tacok hasé jih untuk tabantu peugét rumoh aneuëk yatim ataupun fakir miskin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, nabiyil mab'usat, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Wa qala ta'ala, "Kuntum khairul ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairi hakaza fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man dhamma yatiman aw yatimaini wa ahsana ilaihi, wajabat lahu jannah." Wa qala Ali ibn Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala Umar ibn Khattab, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Wa qala al-ulama wal hukama, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak malam nyang mulia nyoe, Allah neupeumulia geutanyoe deungon talakukan nilai keubajikan. Tameudoa bak Allah beuneuteurimong sibagai amal keubajikan geutanyoe, walaupun ubit, walaupun hana rayeuk, teutapi meunyoe tulus talakukan dari bunoe uroe hingga deungon saát nyoe, deungon beumacam agenda, insya Allah nyang geutanyoe peubuet nyan dipastikan nilainya ada dalam syariat, nilainya adalah perintah Allah, wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena masalah peugét maulid ataupun kegiatan yang serupa dengan kegiatan maulid, khususnya bagi geutanyoe ureuëng Aceh, memang hal nyang lagée nyoe na dalam ingatan dan insya Allah akan tapreh pajan watée nyang geutanyoe ikut sertakan dalam kesepakatan. Leubeh-leubeh bak geutanyoe ureuëng di Pidie, le that macam hal nyang tanyoe lakukan keuneubah daripada warisan dari leuluhur geutanyoe nyang paham deungon makna udeb, nyang neutuoh deungon tujuan harapan langkah nyang teungoh tanyoe grak untuk menghadap bak saboh keuteuntuan Allah nyang hana mungken geutanyoe taelak bak ata nyan, yakni keumatian. Sigohlom trok bak maté, neuajak geutanyoe, neupakat geutanyoe ramé-ramé beutatem isikan deungon nilai-nilai keubajikan. Geuajari geutanyoe bék tapeuhabéh watée, keuseumpatan nyang neubri lé Allah bak gadôh tapeusalah gob. Han seb watée ya teungku lam donya nyoe. Meunyoe lé geutanyoe tatamah masalah, nyang masalah nyan adalah hal nyang neularang oleh Allah. Di saat geutanyoe tajak lam donya nyoe, tapeubuet, tapeugah, tapeulaku nyang hana neuakui lé Allah keubajikan, disinan kheueh nilai keususahan akan geutanyoe rumpok dalam keuhidupan. Watée nyang singkat, nyang cukup cepat akan geutanyoe habiskan. Bék tapeuhabéh watée ngon tatamah peusingkat keuhidupan, meurumpah bagah, meurumpok deungon keumatian, yakni saling bermusuhan. Saling lé geutanyoe tanampakkan kebencian, fitnah antar sesama geutanyoe ureuëng Islam. Seumoga deungon tapeugét maulid bak malam nyoe, tameudoa bak Allah beuneubri pahala, beuneupeuubah lé Allah Taala cara udeb geutanyoe dan generasi keuturonan geutanyoe keupada arah nyang leubeh gét. Bék lheueh tapeugét maulid, Talheueh tenda, tapinah teumpat acara. Seuleusailah acara geutanyoe, seolah-olah hanya étnan tugaih geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia. Nyoe rugoe. Leulah hék, droeneuh hék, lôn sendiri hana meucéh lôn, lôn sendiri lôn rasakan keulelahan nyang luar biasa. Hana tadong-dong syedara meutuwah, badan teuh han item jak lé. Pikeran teuh lagée-lagée hi han item teumiki lé. Jiwa nyang na dalam até ka ipeugah han ék lé. Teutapi inilah makna keuhidupan, tujuan tamudeb lam donya nyoe. Droeneuh na keuhidupan droeneuh. Lé ureuëng laén na keuhidupan droe geuh. Meunan cit di lôn pribadi, artinya geutanyoe punya tugas maséng-maséng. Meunyoe bék hék lam donya nyoe, nak meudeh baroe jih tapeugah bak Allah, bék jadeh tajak. Watée taneuk peugah hék, geuyue ingat di ateueh peujuangan Rasulullah. Keuluh keusah nyang na bak Nabi hanya neupeugah bak Allah. Di saat sahabat neujak lakée peundapat bak Rasulullah teuntang hék peujuangan, Rasulullah, walaupun droe dalam susah, walaupun droe Rasulullah dalam masalah, teutapi Rasulullah neupeuleumah bak sahabat, bak umat nyang neusayang lé Nabi, nyang bahwa udeb nyoe bék na dalam keuluh keusah. Neusöm susah droe Rasulullah, neupeuleumah seunang, neupeuleumah harapan, neupeuyakin teuntang keutakutan nyang neuyue peuyö droe lé Allah. Andai kata Nabi peugah tanyoe tapiôh, trok malaikat geujak cok nyawöng geutanyoe utosan Allah. Nak mandai kata syedara meutuwah neupeugah lé Rasulullah, deuh taeu apui nuraka kiban raya neupeuhu lé Allah. Andai kata nampak di depan mata geutanyoe azab Allah, sunggoh syedara meutuwah, hana ureuëng peubuet keujahatan dalam dunia nyoe. Han beurani tanyoe tafitnah gob. Han beurani tanyoe tamupake ngon gob. Han beurani tanyoe tapeungeut gob. Andai kata deuh lagak syeuruga impian geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang beriman, maka han akan geutanyoe taubah prinsip tujuan dasar ingin mendapati syurga. Asai beugeubi syeuruga lé Allah, geutanyoe siap tagadaikan apa saja teumasok nyawöng geutanyoe. Tapi ata nyan han deuh, pakon han deuh? Tanyoe dipeupadub lé asoe donya. Allah neupeugét donya nyan sibagai cobaan bagi insan nyang na dalam dunia. Cobaan pakriban? Hijab nyang akan menggelapkan ingatan geutanyoe. Peue kheueh tameuudeb keu donya ataupun geutanyoe tameuudeb keupada uroe kiamat. Hanya ureuëng-ureuëng nyang geuyakin na kiamat, gobnyan akan seulamat geujak dalam dunia nyoe. Teutapi meunyoe geutanyoe dalam dunia nyoe lalée deungon beumacam hiasan pura-pura nyoe, insya Allah dipastikan kita akan tersesat dalam perjalanan. Maka treb-treb tiga neupakat peugét maulid, ngat panyang bacut geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Minggu-minggu nyang tamudeb lé geutanyoe dalam gampông, na neupeugét beuet, neusampaikan wasiat Rasulullah, amanah Allah. Seumoga syedara meutuwah, baik panitia, panitia muda, panitia tuha, masyarakat lingka, masyarakat gampông, para saudara-saudara nyang ka neutem berikan dukungan, para simpatisan, para donatur, para pencinta kebaikan yang masih mengimpikan kemaafan Allah, yang mantong berharap ridha dari Allah, baik daripada perangkat desa Teungku Keuchik dan bandum para perangkat gampông, ketua pemuda, dan juga para remaja-remaja nyang na dalam gampông nyoe. Wabil khusus gurée geutanyoe, tameudoa bak Allah beuneubri keuseuhatan, beuneubri keukuatan. Adak gobnyan ka tuha, teutapi óh watée mampu neupeugah haba teutap neupeugah. Tateurimong geunaséh keupada mandum para remaja masjid, mandum masyarakat nyang ka ikot seureuta bak acara nibak malam nyoe. Seumoga keuhadiran geutanyoe taulang lom. Bék salah neupeuduek niet syedara meutuwah. Duek geutanyoe nyoe adalah duek nyang sangat neurindukan lé ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah. Nyoe syedara-syedara tanyoe, ma tanyoe, yah tanyoe, nek tanyoe, ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai bak tanyoe, nyang ka neuwoe dalam alam barzakh. Gobnyan beurharab, geumohon bak Allah, tapi meusidroe gohlom geukabulkan lé Allah. Geupingin geupeujak keulayi keunoe u donya, geuneuk jak ikot acara lagée nyoe macam. Peue sabab? Kareuna hadir bak majeulis ilmu, itulah orang-orang yang selalu dirindukan oleh syurga. Itulah manusia-manusia yang akan terlindung daripada neraka Allah. Alhamdulillah, tanyoe nyang geubri keuyakinan di Allah. Hana mandum nunggu ureuëng até geujak bak acara lagée meunoe. Kon mandum ureuëng nyang geutem anggab peunteng acara lagée nyoe. Soe nyang tem jak, nyang tem peubuet acara modern-modern lagée nyoe, hal-hal nyang lagée nyoe, hanya ureuëng nyang geuyakin maté nyan biet keuneuk trok, donya nyoe akan geupeulikot, kuburan na dikeue mata, uroe kiamat janji nyata nyang ka lheueh neupeuna lé Allah, nyoe keuh ureuëng nyoe. Nyoe keuh geutanyoe-geutanyoe nyoe nyang tatem keubah peue laén, tajak peubuet acara nyang lagée nyoe macam. Seumoga beuistiqamah neubri lé Allah, seumoga beugeupeumudah urusan geutanyoe lé Allah. Nyan keuh nyan awal mula nyang jeuet lôn sampaikan. Walaupun eunteuk kadang-kadang na di antara geutanyoe nyang memang payah tawoe. Bék meubeuban. Nyang ka neupeugah lé protokol bunoe, di gobnyan tugaih untuk geupeuingat. Teutapi, meunyoe memang meukarat untuk neuwoe, deungon lôn hana payah lakée idin. Hana peue-peue. Kadang-kadang payah neuwoe ataupun ureuëng sehat nyoe. Adakala na hal-hal nyang laén hana masalah. Ilôn pih lagée ureuëng droeneuh cit, meunyo ka han ék kuduek lé, hana kuat lakée idin lé. Lôn bi saleuem tatreun tabeudôh, talakée idin tawoe. Droeneuh woe rumoh, toe rumoh neunyoe pat. Ilôn malam nyoe teubiet inoe kon woe gampông jak lom. Jadi bék tapeugah-peugah hék. Pakon bék tapeugah hék? Kareuna tanyoe teungoh talakée hak bak Allah. Hak peue talakée? Hak nyang ka neumeujanji lé Allah pasti akan neubri ridha kepada manusia yang mencari ridha Allah. Teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Inoe lagée neudeungoe tanyoe, dang-dang tabuka sesi tanya jawab, lôn bri thée siat nyang bahwa nyang ka trok panitia bak droeneuh, lôn teungoh lôn peujak amanah sagai ma. Amanah lagée neukalon inoe i gampông droeneuh. Watée lôn jak keunoe u Ilot, nyang brat teuingat lôn antara laén masyarakat Ilot nyoe, sampai deungon uroe nyoe mantong na dalam ingatan lôn. Dan até lôn duek-duek lôn meupeugah-peugah bak-bak ureuëng nyang memang ka saboh arah. Tapi tanyoe lôn tanyong, nek sangkot mantong sehat, sehat geupeugah. Pat geucupo droe. Na geulang kawan nyan? Ho tu muda sangkot ka? Na geuh. Peue inoe peue rumoh geuh? Jadi, nyoe bék na hai, teungku. Teungku nyang mita sumbangan. Nyang jok-jok ribée neujok pulang. Péng beureukat nyan bit neuyue keubah ngon kaya geuh. Bék gak piléh péng brok gak tiek lam tueng nyan, bék neutueng. Lôn kon tugaih nyang peusapat ureuëng ribée putôh. Ha, meunyoe seunang geubi, geubi, hana geubi bèk. Ha, bèk na peutahom-peutahom ngon lôn cupo. Ha, ci peuduek beutrép-trép dikeue ngon tangieng pat ureueng nyang hana jok ngon tateupat pat geuduek ureueng kriet. Ha, jak beurata, ha, meunyoe gohlom le neuriwang lom sampai jai. Ha, hai mak meutuah, jai that masalah mantong nyang gohlom seuleusai. Lôn tugaih lôn peuingat ureueng droeneuh, sira lôn peuingat droe lôn. Ramé that mantong nèk sangkot nyang laén nyang na di ateueh bumoe Aceh nyoe nyang gohlom teutangani. Kamoe treun ramé-ramé watèe nyan keunoe. Éh pat Himalaya tapuwoe péng. Lôn jak mita seudeukah, lôn jak hue célék. Lôn jak tanyong, pat ureueng Aceh geuduek lam sagoe nyoe. Geupeuleumah lé ureueng, lam sagoe nyan ramé ureueng Aceh teungku. Lôn beudôh lôn jak, lôn jak musyawarah. Lôn jak peugah beurita teuntang nyang geurasa lé nèk sangkot di gampông geutanyoe. Teubayang lôn, watèe lôn jak keunoe, watèe nyan teungoh musém ujeuen. Nyan rot lôn piek nyan jak sampai trok keudéh u likôt. Teungoh acara seurah rumoh, i teungoh ie lam blang, iyue woe kamoe. Hana geuyue lé nèk sangkot, iyue lé ie. Nyan teungku keuhidupan nyang kon keuhidupan lucu nyan. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Meunan dalam Al-Qur'an. Neupeugah lé Allah Taala, "Bèk mengeluh, jangan banyak berkeluh kesah, wahai manusia. Meunyoe peureulèe gata seulamat donya dan akhirat, tapeuseulamat dilèe lé gata syedara-syedara gata. Bèk tajak preh hai syedara meutuwah, syedara tanyoe nyang sama agama saboh Islam teuh. Ijak ureueng laén nyang beda agama jak bantu syedara geutanyoe, ditakuti akan terbalik cara pola pikir bak ureueng nyang meuneureumpok bantuan." "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Neuyue meutulông-tulông lé Allah Taala di ateueh buet keubaikan. Nyoe lôn ulang lom bak droeneuh uroe nyoe, bak malam nyoe. Nyoe jai that peue mantong nyang teususun, nyang meulimpah rapi ka neususun lé almarhum Ayah Thok. Neupeubeuet geutanyoe ramé-ramé. Neupeubeuet geutanyoe lé gurèe-gurèe geutanyoe. Nyang paleng brat peugah masalah nyoe, uroe malam hana geupiôh-piôh. Almarhum nyang ban neuwoe bak Allah, malam nyoe Ayah Thok ka neuwoe bak Allah karab 50 uroe 50 malam. Lôn bileueng. Tiga ilop mata uroe, tiga lôn bileueng. Tiga iteubiet mata uroe, tiga lôn bileueng. Sira lôn bileueng nyan kadang-kadang ie mata lôn ilé. Pakon? Han ék lôn pike lom, hana lôn tuoh pike lom meunyo han sép ngon kiban cara lôn peubuet amanah nyang ka neusampaikan. Lôn teungku tugaih kon jak peugöt-peugöt rumoh aneuk yatim, kon nyan tugaih lôn ilôn. Lôn jak u dayah geujak intat lé mak, geuyue jak beuet. Keubiasaan ureueng nyang lheueh geubeuet, meunyo na geupeuidin lé gurèe, geuseumeubeuet ubé jeuet. Ilôn lagèe nyan cit lagèe gob, lagèe ureueng laén cit. Teutapi uroe nyoe meutamah masalah. Lheueh meureumpok ngon Ayah Thok, lheueh neucok lôn dari Samalanga lôn woe u Jeunieb. Neupeuleumah, neupeugah, sabe-sabe neupeugah. Dari 2018, 2017 phon neupeugah, 2018 geupaksa lôn untuk peulaku ata nyoe. Ilôn dayah lôn na BO i Jeunieb. Na aneuk miet na meupadum droe nyang keupingin lôn teungku lagèe gob cit. Teutapi óh watèe dudoe lôn akui, seuring neuajak lé ayah untuk neupakat diskusi ngat lahé keubaikan seucara resmi dalam keuhidupan masyarakat Aceh khususnya. Bèk lé geutanyoe tapeusalah ureueng cok péng rentenir, gobnyan ka salah. Bèk tatamah masalah ngon takheun beurangkapeue lé geutanyoe. Gobnyan salah memang, ayah ka lheueh neuseumike, teuma gohlom seumpat tapeubuet. Ngon gohlom sép, lôn até lôn peugah bak ureueng droeneuh, anggab nyan kon tugaih droeneuh. Dan neubeuyakin lé ureuëng droe nyan kon tugaih lôn sidroe, kon tugaih ureuëng BMU, kon tugaih ureuëng-ureuëng nyang memang ka lheueh geupeugah-peugah masalah agama. Agama milik bersama, wajéb tatanggong jaweueb bersama. Peurintah Allah Taala juga wajéb geutanyoe bawa bersama. Tapeugah lé ayah, nyang tilông kalon aneuk yatim uroe nyoe beuban lôn. Watée na ayah beuban lôn cit, tapi hana that beuban that. Nyoe uroe nyoe brat beuban lôn. Pakon, watée lôn kalon aneuk miet nyan deuh aju PR keulayi nyang ka lheueh neujok lé ayah. Beurangkapat lôn jak uroe malam teutab lôn peusapat ilée awak nyoe. Meunyoe panitia han item mé aneuk yatim lôn hana kujak. Meunan ju lôn peugah. Pakon han lôn jak, hana urusan lôn, peue kujak jak keunoe kujak jak keudeh. Lôn hana imat aturan lé gob. Na aturan droe lé lôn kon sombong. Na tugas. Teutapi meunyoe geutem peusapat aneuk yatim, ilôn peureulée ngon aneuk manyak nyoe beumeureumpok. Peue keuh dit ataupun le. Ngon aneuk ureuëng gasien nyoe ilôn beumeureumpok. Pakon peureulée neumeureumpok ngon awak nyan, Nabi, ya? Saya sedang mencari ridha Allah. Lôn teungoh lôn cuba lôn amalkan wasiat Rasulullah. Lôn kon ureuëng gét, mak, kon ureuëng nyang teurlalu baik. Mungken keubaikan nyang na bak lôn hana seubeurapa dibanding ngon keubaikan ureuëng droeneuh. Lôn yakin manusia banyak dosa, banyak salah. Makanya lôn cuba jak meureumpok ngon aneuk miet modern-modern nyan, ngon ureuëng modern-modern nyan. Rasulullah neupeugah, beurangkasoe mantong nyang até geupeukhem aneuk yatim, geugeusuek bak ulée deungon gaséh sayang, Allah akan mengampuni dosa ureuëng geusuek ulée aneuk yatim, dub naleueng, dub ôk nyang na di ateueh ulée aneuk yatim. Lôn cuma berharap semoga buet nyang lôn peubuet uroe nyoe beuneutueng lé Allah Taala sebagai amal keubaikan, kareuna nyan amanah agama. Beuneubri pahala nyan lé Allah meunyoe memang na pahala keupada ureuëng syik lôn, keupada gurée-gurée lôn di mana pun beurada, dan keupada muslimin wal muslimat nyang ka tatem meuseutia deungon peurintah Allah, nyang ka tatem meuseuleuah deungon putra nyang geuamanah lé Nabi Muhammad. Putra nyang beuban lôn, nyoe aneuk-aneuk nyoe geuyue bileueng mandum lé ayah. Ayah na dalam pikeran seulaén daripada geuneuk peuubat tanyoe ureuëng Aceh bék neucok lé péng nyang salah. Reuloh darah neuman saboh keuluwarga jeuet keu asoe nuraka singoh. Péng hareuem nyan, nyan péng nyan kheueh nyang tukang intat geutanyoe lam apui nuraka. Bék tajak peubeunci droe keu ureuëng nyang ka leupah geucok, nyan ureuëng cok teupaksa geusyara meutuah, kareuna teulilit deungon keumiskinan. Tabék tapeubiyeu syedara geutanyoe geujak cut droe ngon apui nuraka. Maka tugaih geutanyoe nyang peugét maulid malam nyoe, khusus nyang jak keunoe malam nyoe, wabil ammah nyang deungoe acara nyoe malam nyoe meulalui live HP nyang ka udeb bak malam nyoe. Peue tugaih geutanyoe? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Jangan pernah kita mau membiarkan saudara geutanyoe dalam keususahan, saudara geutanyoe dalam peunderitaan, kareuna gobnyan neucuba deungon keumiskinan lé Allah. Meunyoe peugah gasien mandum gasien syara meutuah. Soe lé nyang ka kaya lam donya nyoe? Nyang kaya tok Allah, kareuna dari Allah mandum sumber nyang ka na inoe dalam dunia. Meunyoe neucok pulang lé Allah, beurangkajan ata nyan seuleusai. Jangankan geucok pulang hareuta ngon aneuk keuluwarga, nyawöng-nyawöng tanyoe jeuet geucok pulang lé Allah. Man pakiban neupeugah lé Allah Taala saling tolong meunolong. Bék sampai ureuëng beriman nyoe salah peumikiran, bék sampai ureuëng Islam nyoe salah geujak tujuan dalam dunia nyoe. Tameubantu-bantulah. Bantu ureuëng nyan peurintah agama. Maka han cocok. Ilôn hana item bak pikeran lôn, kon ridha, kon lôn teurimong. Neubeudôh droeneuh, neujak peusalah peumimpin. Gara-gara hana dibela rakyat. Droe keudroe peumimpin lawét nyoe payah tabela lé geutanyoe. Memang udeb lam donya nyoe geuyue meubela-bela. Leubeh-leubeh dua lhée uroe treuk. 25 uroe treuk geutanyoe akan tapiléh peumimpin lom. Meunyoe lheueh neupiléh peumimpin, lheueh hana paih bak geupimpin, neubeudôh ramé-ramé neujak teunak, neubeudôh ramé-ramé neujak upat, bék neupiléh tadi. Meunyoe piléh untuk tasakiti, untuk apa kita memilih kalau hanya untuk membenci? Itu tidak perlu. Nyang tamita lé geutanyoe peumimpin nyang gét. Han gét peumimpin meunyoe hana gét masyarakat. Han lahé peumimpin nyang taat meunyoe masyarakat ahli maksiat. Hana peumimpin geubri lé Allah nyang disayang keu rakyat meunyoe geutanyoe rakyat mantong tamupakat mupake sabe keudroe-droe. Neutuléh haba lôn malam nyoe, kutanggong jaweueb donya akhirat. Pakon salah pola pikir? Karena salah pendidikan. Kenapa salah pendidikan? Karena tidak ada yang mengarahkan. Kenapa tidak ada yang mengarahkan? Karena tidak ada diberi kesempatan. Kenapa tidak diberikan kesempatan? Dikarenakan ditakuti oleh orang-orang tertentu. Takut mereka akan lahirnya kebenaran. Hai tem meudamé ngon geutanyoe Iblih nyoe. Iblih, nafsu, manusia yang ka setuju dengan ajakan syaitan, dia tidak akan pernah sepikiran sejalan dengan orang-orang yang sedang mencari ridha Allah. Tanyoe tajak lam donya nyoe, Teungku, kon tajak peupasti droe jeuet keu atho nuraka beuh. Lôn ulang sigoe treuk. Tanyoe tajak lam donya nyoe undangan Allah. Kita diundang untuk hadir ke dunia. Kita sampai ke dunia adalah sebagai tamu kehormatan. Ingat, kita diundang bukan sebagai pemilik, tapi kita diundang hanya untuk melihat keadaan. Jamé tanyoe, Teungku, ateueh bumoe nyoe. Tatupiet lam tanoh, tawét-wét di luwa. Hai syedara meutuwah, bék sampai watée maté teusingoh tawoe bak Allah, tanyoe hai teurimong lé bumoe. Lam bumoe toh tateubiet, nyan keuh lam bumoe nyang teumpat taduek-duek geutanyoe uroe nyoe. Dari tanoh nyan tateubiet u luwa, dan bak saboh masa akan tariwang lom u dalam nyan, kareuna rumoh tanyoe nyang keubeue buet na dalam kuburan. Bék sampai singoh watée tanyoe tariwang bak teumpat thot, diancam geutanyoe lé peunghuni nyang na di dalam. Peue sabab? Karena kita datang bukan menyelamatkan perintah Allah. Neuingat syedara meutuwah, tanyoe nyoe jamé neuundang lé Allah Taala keu tanyoe untuk geuyue jak cok tiket keu uroe kiamat. Tiket nyan inoe lam donya neukeubah lé Allah, bak sagoe teuh hana tateupat. Na geukeubah lé Allah Taala tiket. Tiket nyan meusapat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Nyan tiket tamong dalam syurga. Dan itu sebagai jaminan kita akan hadir nanti pada hari kiamat. Bék neuboh ata nyan. Meunyoe ka neumucab, beudingat neuh, na ikrar geutanyoe nyang meusti tajalankan seulama udeb dalam dunia nyoe. Meunyoe ka takheun asyhadu an la ilaha illallah, ka takheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, langsong teuarah geutanyoe. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama, wa bil Ka'bati qiblata, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, kulluhum ikhwana. Gadôh saboh, pasti jeuet keu atho nuraka. Nyan kaedah udeb lam donya nyoe. Nyoe nyang geuyue peuseulamat bak geutanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah, ridha dengan Allah. Bék jeuet keu musoh Allah tanyoe dalam donya nyoe. Nyang ka-ka salah, tataubat syedara meutuwah. Bék tamah masalah. Allah geupeurintah tanyoe jak lam donya nyoe, geuyue jak tentukan pilihan. Kon jak piléh gob tok. Kon seukeudar tapiléh ureuëng nyang ka meulantak bak baliho. Nyang peureulée tapiléh droe watée uroe nyoe. Tentukan pilihanmu. Tentukan pilihan keluargamu. Kita ini menjadi penghuni syurga ataupun penghuni neraka. Semua kita kepingin menang. Kon meunang lam donya teungku, beumeunang donya akhirat. Maka peuseulamat ata nyoe. Nyan beurangkat ho tajak han gadôh ata nyan. Sampai trok ngon uroe kiamat, sampai trok lam syeuruga. Nam macam baiat tanyoe ureuëng beriman. Bék leukang meusipadé éh bak badan, bak ingatan, dan di dalam kalbi yang selalu mengingat tentang perintah Allah selama geutanyoe mantong tajalani kehidupan dalam dunia. Ridha dengan Allah. Bék gadôh tapeusalah gob. Meunyoe memang tameutuhan ngon Allah, mantong makan mantong payah taprotes udeb. Wa bil Islami dina, tanyoe ka taridha Islam agama geutanyoe. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, geutanyoe taridha nyang bahwa Nabi Muhammad rasul Allah nyang geujok keu geutanyoe. Keu bukti tanyoe ridha, bunoe uroe tapeugét maulid, taundang saudara lingka, dan sampai malam nyoe mantong tameuseutia deungon buet nyoe. Taridha Nabi Muhammad rasul geutanyoe. Meunyoe taridha keu Nabi, ka tapeugét maulid, peue teuma nyang peureulée tapeubuet lheueh tapeubuet maulid? Na neuteupeue peue teuma nyang payah tapeubuet? Pajan peureunah geutanyoe tareumpok Rasulullah geuyue paké sabe keudroe-droe? Ka hana. Wa bil Islami dina. Tanyoe taridha deungon agama Islam. Pakon mantong le that protes dalam kehidupan. Dalam Islam na aturan. Islam adalah sumber keselamatan yang dijok oleh Allah Taala bak Nabi Muhammad. Selamat dunia dan akhirat. Siapa yang selamat? Siapa yang mau menerima Islam dengan lapang dada. Kiban makna tateurimong Islam? Jangan banyak protes terhadap aturan yang na dalam Islam. Meusyariat makna jih teungku. Nyoe uroe nyoe, tanyoe nyoe gadôh tapeugah-peugah syariat Islam, syariat Islam, syariat Islam. Ka dua goe, ka debat kandidat, mandum peusapat haba teuntang peukong syariat. Pat tacok syariat meunyoe masyarakat hana geuturi agama? Hana mungken nyoe. Bertahun-tahun sudah, ka meuploh-ploh thon, geutanyoe tapeugét janji deungon Allah, tetapi janji nyan hana pernah taselesaikan deungon Allah. Lôn nyang keuneuk peugah, bék neupeusalah peumimpin. Bukan mereka saja yang salah, meunyoe memang salah. Kita juga salah. Maka untuk kali nyoe sama-sama tameupeugét-peugét. Beurangkasoe mantong nyang jeuet keu peumimpin, beusiab droeneuh watée dikritik lé ureuëng piléh neuh. Meunyoe lheueh kamoe piléh, hanjeuet kamoe kritik. Kamoe nyoe kon lam nyan ureuëng droeneuh. Ingat, lihat, yakin lôn malam nyoe tim seh jideungoe haba lôn. Yakin 1000 persen. Ubena tim seh nyang na di Aceh, malam nyoe na geudeungoe haba lôn. Saya menyampaikan ini bukan untuk pribadi. Ada tugas yang perlu kita selesaikan. Karena keselamatan geutanyoe bukan hanya pada sumber kemenangan di saat pemilu kada yang akan datang. Tetapi keselamatan yang sebenarnya keselamatan dunia dan akhirat. Makanya ayah neupeugah bak lôn, neupeugah bak ureuëng BMU, nyan rumoh nyang ka geupeugét lé ayah beuh. Putra nyang teungoh neupike lé ayah watée nyan, tapi Allah Taala ka neucok pulang. Lôn seucara pribadi geupeubaiat nyan lé ayah. Keu saudara-saudara laén nyang na dalam BMU di mana pun berada, baik nyang na di Aceh ataupun di luwa Aceh, tanyoe ka taikrar kembali bersama tanyoe, "Raditu billahi rabba, wa bil Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama." Bék tapeulikot agama Allah, bék tapeulikot Al-Quran. "Wa bil Qur'ani imama, wa bil Ka'bati kiblata." Meunyoe ka tapeugah droe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, sama dengan geutanyoe han lé takeubah seumayang lima watée. Nyan makna jih. Meunyoe gohlom beutôi taseumayang, jak meurunoe balek syaram dua, bék tapeutimang bôk, bék tapeusantet bahô tanyoe ngon Iblih. Iblih geupeujak lam donya nyoe lé Allah untuk dijak peupasti droe asoe nuraka. Buktinya han item taubat. Tanyoe geuyue jak lé Allah Taala lam donya nyoe siat untuk tapeuteuntée tanyoe tapiléh syeuruga ataupun tapiléh neuraka. Piléh syeuruga ada jatahnya, ada jalannya. Piléh neuraka juga ada jalurnya. Nyoe ci piléh keulayi malam nyoe. Tanyoe tapiléh droe jeuet keu asoe syeuruga ataupun tapiléh droe jeuet keu asoe nuraka. Kon gob tukang piléh, tapi kita sendiri yang sedang memilih kita akan tinggal di mana. Allah Taala geupeugah, "Bék kapeusalah lôn singoh." Sama mandum geubri keuseumpatan di Allah. Na hak udeb bacut-bacut sapo. Ureuëng kaya gobnyan geupiléh droe geuh keu syeuruga keu neuraka deungon keukayaan. Orang miskin memilih syurga dan neraka dengan kemiskinan, artinya dengan kesabaran. Ureuëng malém nyang na iéleumé agama geupiléh droe jeuet kasoe syeuruga ngon neuraka deungon jalan ta'allum dan mengajarkan ilmu agama yang benar. Lé para pemimpin, para pejabat pemerintah, mereka juga memilih penghuni syurga ataupun neraka dengan amanah nyang ka geujok lé Allah Taala. Mandum na jatah, mandum na kesimpulan, maka jangan saling menyalahkan. Nyang penting cara meutuwah beutulus neuh. Bak neupiléh peumimpin nyoe beugét até neuh. Neumeudoa bak Allah. Sigohlom tanyoe meumiléh, tameudoa ilée bak Allah. Bék brok akai. Bék singoh até lahé peumimpin beudôh tanyoe ka tampake. Ka pake tim nyoe, pake tim jéh. Ka tapriek baliho po nyoe, priek baliho po jéh. Beurangkasoe mantong nyang beuhe priek baliho gob. Lôn sampaikan bak droe malam nyoe. I gob dipeugét baliho nyan ipeuteubiet péng, ibloe kayée, ibloe keureutah. Harta dia, siapa yang isti'la di atas hak orang lain tanpa izin, maka anda berhak mendapatkan hukuman Allah dunia dan akhirat meunyo hana tataubat. Bék nyak meukra-meukra teungku ngon bah piléh peumiléh-peumiléh nyoe. Dan lôn amanah bak droe, bék neumeupaké. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Jangan saling tuding, jangan saling memfitnah. Hana geupeuizin geutanyoe. Meunyoe meukat, meukat aju, bék peubrok barang gob. Meunyoe tanyoe taneuk peumeunang droe, bék tapeutalo gob. Meunyoe ngon tamita keumeunangan geutanyoe, tailah daya tapeutalo ureuëng laén, nyan hana profesional geutanyoe. Hana gentleman. Soe nyang talo, soe nyang meunang, kon bak peumilihan, tapi bak keuteuntuan Allah. Allah lah yang menentukan pilihan kita, yang menetapkan siapa yang terpilih hanya, yang bisa hanya Allah. "Tuzillu man tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tarzuqu man tasya, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nyang tajak meupaké pakon? Masalah piléh peumimpin, insya Allah, meunyoe beutôi niet, gét geubri lé Allah. Tameudoa bak Allah beugeubri peumimpin nyang gét. Dan keupada calon-calon peumimpin kamoe, neutulông peuleumah akhlakul karimah bak kamoe rakyat. Bék neupeurunoe bak kamoe rakyat ata hana gét. Uroe nyoe kamoe meunonton keugiatan ureuëng droeneuh bak media. Karena uroe nyoe HP nyang na bak jaroe kamoe, nyan keuh inan sumber beurita nyang na keu kamoe. Kamoe nyoe ureuëng awam. Wahai calon-calon peumimpin kamoe, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, kamoe ureuëng Aceh ureuëng putôh sikula. Kamoe ureuëng Aceh nyoe ureuëng putôh beuet. Kamoe ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng le pendidikan. Karena kita tidak sempat memahami dengan semua kemungkinan. Sebab le that persoalan cobaan geujok lé Allah Taala kepada bangsa Aceh. Dari baroe jih hingga ngon uroe nyoe gohlom habéh. Dan mungkin meunyoe hana tapakat peuhabéh, Allah Taala juga han geupeuhabéh. Artinya, bala dan cobaan. Kiban cara teuma ngat gét ukeue. Kheun Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Cobaan Allah, bala, kesusahan nyang neubri lé Allah kepada umat manusia dalam dunia nyoe pasti na sebab dan akibat. Meunyoe hana sebab, hana akibat, han geujok lé Allah. Pakon tanyoe susah udeb lam donya nyoe? Karena tapeugét masalah dengan Allah. Putra masalah, dosa selalu saja geutanyoe saji dalam kehidupan. Kita menawarkan kesalahan-kesalahan kepada generasi geutanyoe. Gohlom na takalon uroe nyoe syedara meutuwah. Ureuëng nyang kana aneuëk, nyang kana peurumoh, nyang kana lakoe, tegas mendidik anaknya sesuai dengan perintah agama. Nyang le uroe nyoe ureuëng geupeusalah agama. Di saat tatawarkan agama, ureuëng tawarkan agama geupeusalah lé masyarakat. Nyan geutanyoe uroe nyoe teungku. Bék neupeusalah ureuëng laén. Neukalon ateueh droeneuh. Meunyoe droeneuh peureulée keu syeuruga Allah, bak manusia hana syeuruga, lakée bak Allah. Kheun Saidina Ali, hana gadôh bala illa bitaubatin. Terjadi bala karena dosa, tidak akan pernah hilang kehidupan yang susah sepanjang masa. Kalau seandainya kita manusia tidak setuju untuk bertobat, sepakati lé untuk tataubat. Nyoe ka na watée mantong, nyoe ka na aneuk kau ureuëng tuha tok, tuha muda. Meunyoe reuloh peumimpin hai nyak meutuwah reuloh agama. Tanyoe tajak lam donya nyoe kon geuyue ilanya agama. Geupeuna agama lé Allah, geuyue jaga bak Rasulullah. Rasulullah hana lé, geuamanah agama nyoe bak geutanyoe. Bék jeuet geutanyoe ureuëng pupha agama, hana habéh péng ma teuh bak tapeudong agama nyoe. Lagée ma, meunyoe gata. Jeuet meunan kupeugah. Meunyoe han jeuet, protes, ngaku tamah baju breueh. Keh naseb deungon kulom jupok. Gara-gara ni ilanya-ilanya lé ureuëng droen. Hai pun ilanya, até ka kunoe biak kana jak apa kalau. Hai, di pun lé panitia, hai na ka trok, ipike lé kudong. Masa lé ka galak tajak meulindin bak jalan. Nyawöng bak ujong ôk. Artinya, geutanyoe uroe nyoe sibok deungon keuadaan droe keudroe teuh. Meunyoe tapeugah droe ureuëng meuiman ureuëng Islam tapeugét mulod uroe malam. Meunyoe lawét nyoe di Aceh, hampir semua daerah, rab tieb malam na dakwah. Rab tieb malam na maulid. Ilong lôn ajak para dai-dai duek. Para gurée-gurée nyang ceuramah-ceuramah malam. Lheueh neupeugah agama, neubela keuadaan. Bék seukeudar tapeugah hana jakat. Ayah neupeugah bak lôn cuba nan teubeuk. Untuk geupakat teubiet bak masalah nyoe. Tanyoe takui ayah sôb nyan ulama. Tanyoe takui ayah sôb uroe malam hana geuéh. Almarhum Allahummaghfir lahu geujak peubeuet geutanyoe dan aneuk geutanyoe. Meunyoe bak masjid ilot nyoe ayah ka berulang kali. Sabe-sabe neujak. Dan ilot lam sama-sama na dalam ingatan kamoe ureuëng BMU, khususnya Gampông Ilot. Kamoe han tuwoe karena inoe di Gampông Ilot na pergerakan nyang neupakat cipta lé ayah melalui dengan BMU. Peue neukheun lé ayah bak lôn? Watée ka beu-o lôn, watée ka geuneuk lôn, lôn beudôh lôn, lôn thot ureuëng laén. Karena meustruktur udeb, hai po lôn thot lôn peuingat. Meunyoe i Pidie nyoe na BMU meusaboh nyan na. Watée lôn ka keunong teguran, maka lôn tugurlah bak ureuëng nyoe bandum. Neupeugah lé ayah, ka ci pareksa siat tika, até ka jak uroe malam, nyoe kuyue bak droe ka hana kuyue bak ureuëng laén. Ka aneuk lôn. Sajan lôn, uroe malam na keu inoe sajan lôn. Lôn peugah bak droe keuh, dan bék kayue bak ureuëng laén. Takot double lôn treuk. Hana taturi lé nyang teuh. Tabagi tugaih uroe nyoe. Putra lôn peubuet mai. Ka ci bileueng that aneuk yatim i Aceh padum droe bandum. Nyoe keuh nyoe mak kuak bileueng-bileueng aneuk yatim karena geuyue. Ka ci catat siat. Ureuëng gasien i Aceh nyang beutôi gasien. Nyang han meugeubleut pih. Na syara geuh, syara sama ngon gobnyan. Hana keuhidupan bak gobnyan. Nyang yö teuh han seulamat geuh. I donya hana seulamat, uroe kiamat gobnyan han bahagia. Gara-gara gobnyan hana keuhidupan nyang layak, cobaan geubri lé Allah. Ka ci kalon siat ureuëng nyan padum droe bandum. Ngat taci coba untuk tatangani ubé-bé mampu geutanyoe. Lôn lam até lôn, até brok lôn, mungken karena ka brat that hék roh lôn kheun. Ayah, keupeue teuma ayah tajak tuléh ureuëng nyan, tajak hitung awaknyan, nyan hana tajok sapeue teunak ma-ma teutinggai. Maté teunak ma teubai tatem lé geupeugah. Peue meugeunanyoe nyoe, soe geutanyoe nyang ka hebat that? Nabi Muhammad, manusia paling sempurna, iteunak lé Abu Lahab. Mai tanyoe tu ureuëng hana mampu jam nyoe, iteunak lé ureuëng biasa, keunak lé Abu Lahab leubeh nyoe tu. Kalon iya. Mam pakriban ayah, ci bileueng lé ayah. Lôn bileueng-bileueng cupo bacut-bacut, sira lôn jak-jak. Uroe malam hana dong-dong, tamong rumoh sakét, lôn tamong siat, impus lôn mé bak jaroe. Karena meukarat. Nyan meunyo sakét lôn, watèe nyan sakét, payah tamong rumoh sakét, lôn tamong karena han ék lé beudôh. Ipasang infus lé dokto, lôn jieb ubat BO, lôn cok infus, lôn peuék lam mata, lôn jak bak acara. Nyan kon meu lôn. Lôn teungoh lôn peujak tugaih, hana peurumpok peureumeun haba ureueng. Karena ubit that watèe geutanyoe untuk tadeungoe haba cacian makian. Han tarumpok watèe, hana watèe tatanyong. Pike ju buet droe, beuseulamat keu donya dan akhirat. Singoh ureueng-ureueng nyang hana muphom nyan ka na muphom keudroe. Lôn bileueng aneuk yatim ka ramé, watèe nyan ka sithon lôn peusapat, aneuk yatim ka ploh ribèe droe. Man rata gampông lôn tamong, rata keucamatan lôn pakat peugöt santunan ngon masyarakat, sira lôn bileueng ngon padum ngon mudub droe. Sira lôn jak data bacut-bacut yatim piatu nyan. Dudoe lôn peugah bak ayah, "Ayah, nyoe ka ramé, ho tamé." Saat watèe nyang bak ayah, "Ya, keunan teugot, takot kôb geukheun." Nyan aneuk miet nyang ka lheueh ka data, nyang ka mupat gampông, ka meuri gampông, ka mupat rumoh, ka peusapat sama tu, ka puwoe uroe Hul Mudi, ka maté droe. Mai maknum hai uroe lé. Meutamah ngon awak nyoe lom nyoe ka kubet kabeh. Nyan pikeran lôn watèe nyan tu ka jiga. Kheun ayah. Ha. Nyoe kupeugah bak droe. Ka ci timang-timang siat ubit trok pikeran. Aneuk yatim lam gampông hana tamat SD gara-gara mak jih hana péng lé geupeusikula. Nyoe saboh masalah. Nyoe deungoe beugöt. Nyoe persoalan nyang teungoh tahadapi nyang rayeuk lé geutanyoe uroe nyoe. Dan nyoe nyang geupeugah lé Saidina Ali roh masalah geutanyoe. Han gadôh bala meunyoe geutanyoe mantong dalam dosa. Meunyoe peureulèe ngat bahagia, maka bertobatlah kepada Allah secara sempurna. Kheun ayah. Aneuk yatim nyang hana sikula, hai rumpok tamat SD kareuna mai hana ngon geubloe bajèe, malèe hai jak lé. Nyan saboh masalah. Kon inan tok. Watèe jih hana ijak sikula lé, bak beuet gampông keu hana ijak lé. Gara-gara ka meubuleuen hana ibayeue péng minyeuk. Kon hana ibayeue, mai bèk ilèe geujak bayeue péng listrik jih jak beuet. Listrik di rumoh ka ikoh lé PLN hana ngon geutôb. Kon lheueh buet hana jadèh lé jak beuet. Kareuna ka malèe, ka geupeugah lé mak até ilakèe péng minyeuk, "Hai mak, ilôn teungku ka geulakèe péng minyeuk." I teungku pih kon geulakèe geupaksa, kon ka jai that péng nyan, igèt nyan pih hana péng. Gura teungku lam donya nyoe, leubeh-leubeh di nanggroe geutanyoe. Awak peubuet salah, idrop lé polisi, peutamong lam peunjara. Bu pré, ie pré, listrik dan payah bayeue. Nyang ka jeuet ipeugah lé awak nyoe mangat duek lam peunjara ngon gampông. Hai woe-woe. Watèe ka ipeuleueh siat lé polisi, ipeugöt cara beu-idrop lom. Mangat that duek idéh bu pré dék tok. Ditanggung oleh negara. Lé ureueng seumeubeuet lam gampông deuk-deuk droe geuh. Listrik hana ngon tôb, ijak koh lé PLN. Nyoe pih kutanyong bak PLN keulai. Pakon meunan awak nyan jicok keusimpulan. Meunyoe ingat buleuen listrik, pakon hai buleuen listrik lam peunjara dah. Ayo, awak PLN bèk beungèh nasi, droeneuh na peurintah gob lom, droeneuh tanyong bak awak laén lom, tanyong bak droe, droeneuh tanyong bak gob lom. Tanyong-tanyong ju ilèe sampai trok bak jawaban, ka meunan. Ka. Aneuk manyak nyoe hana jadèh jak beuet lé. Ka putôh beuet, putôh sikula, teumeutuah nyoe. Nyang keudua, neupeugah lé ayah, aneuk ureueng gasien sama nasib jih. Na neukalon ateueh aneuk yatim nyang dong-dong nyoe. Nyoe keubeutulan cuba. Ayah jih nyang meuninggai, makanya awak nyoe tahôi aneuk yatim. Meunyoe linto droeneuh nyang na lakoe neuh mantong meuninggai, maka aneuk droeneuh nyang dong teurimong santunan malam nyoe. Droeneuh neupeusapat seudeukah ka padum uroe untuk neujok keu aneuk yatim. Keubeutulan ayah aneuk awak nyoe meuninggai. Tapi meunyoe teungoh neupeusapat seudeukah, meuninggai lakoe droeneuh, seudeukah droeneuh peusapat kon keu gob rhot, keu aneuk droeneuh. Nyoe beutingat neuh, lam udeb nyoe peurjalanan. Na tukang take di lam donya nyoe. Aneuk ureueng gasien pih lagèe nyan neupeugah lé ayah. Beuet tan sikula han. Rayeuk itreuk lam gampông. Panyang umu. Mai teuka han ék geutulông lé. Cara han ék igleuet. Nanggroe teusaboh macam. Aturan hana pat tapakèk. Iduek rapat uroe malam. Watèe jiteubiet keuputosan ka sesuai deungon keinginan. Meunyoe kheun ayah sôk watée nyan geupeugah cuntoh lé ayah. Sampai cuntoh nyan dudoe iék bak TikTok, nyan nan tupat geupeugah haba ayah. Nyan teujadi haba nyan, sira neukhém-khém ayah neupeugah, tapi biet-biet. Watée kamoe jak jok rumoh PMU, pat di Krueng Manék, daerah Bungkah Krueng Manék, na aneuk yatim piatu, tujoh boh nyawöng. Mak ngon yah meuninggai, geukeubah aneuk tujoh boh, nyang saboh mantong lam lingkue kakak, umu 3 thon, hana trok 2 thon siteungoh. Watée kamoe jak jok rumoh, lagée kamoe jak jok rumoh Nek Sangkot, jak cok data biuk sapat untuk takirém keu po seudeukah, nyang bahwa rumoh nyan ka lheueh tajok keu nyang geutujukan, neupeugah lé ayah. Sira neukhém-khém, hana tateu'oh lé lam nanggroe geutanyoe, pakon hana maju-maju nanggroe Indonesia. Pakon le that masalah di bumoe. Di bumoe aulia nyoe nanggroe Aceh geupeugah. Até tangieng ureuëng ka gagah-gagah keudeh, dumpeue bèrèh até peugah. Rupanya watée tapareksa nyang ubé buet, nyang duek rapat peureuséh geupeugah lé ayah. Peureuséh. Anggota duek rapat, anggota musyawarah, uleue. Kheun ayah, nyoe lôn pulang haba ayah ka almarhum. Lôn meudoa, bék neukheun sapeue lé keu ayah ka meuninggai. Meunyoe mantong udeb jeuet talakée ma, nyoe lôn peugah kisah. Nyang duek rapat uleue, meuruwa, ceurapée geupeugah lé. Nyang keulhée duek rapat, Putra Ibahah, masalah peureudée trieng. Jadi lôn duek sampéng ayah, ayah inoe geuduek, blah noe lôn duek. Lôn sendiri teungoh neupeugah nyan hana kudum buah putra geupeugah. Kurang that contoh, pakon na ceurapée meuruwa latih tu. Dari lôn duek hana lôn nyang até ayah, dudoe lôn duek singét. Nyoe keumeunong lôn duek. Lôn deungoe até ayah peugah. Hantom kudeungoe tokoh haba nyang gak dahek ka kujak-jak sayang nyan. Ibahah lé uleue, nyan sidang, sidang raya panyang, sidang paripurna. Ineuk khok palée treuk, nyan palée ka iman ineuk péh treuk. Keuputusan bah peureudée trieng. Putra masalah ngon peureudée trieng, pembahasan jih memang permasalahan inti peureudée trieng. Itanyong lé ceurapée selaku anggota rapat. Bak soe itanyong? Bak meuruwa. Meunyoe meunurot kah meuruwa, nyan peureudée trieng nyan ho tamé? Peue tapeuseulamat, peue tatamah laén, ataupun tapinah? Iseuôt lé meuruwa. Jadi, meunyoe meunurot lôn, nyang gagah hamba iduek hai meuruwa nyan. Ha, na dasi-dasi bak takue. Ha, moh nibak ipeugah. Meunyoe meunurot lôn, sesuai dengan nyang ka tadeungoe beurita nyang ka ipeugah lé awak WHO, ha, lé pajan ijak meuruwa di Amerika hu. Ha, ipeugah lé awak WHO, nyang bahwa nyoe ukeue akan teujadi keumarau panjang. Nyang geuanggôk lé awak laén. Berarti meuruwa nyoe intelek. Ha, na wawasan. Na nyang baca, aktif lah pikeran nyoe. Ikeue nyoe teujadi keumarau panjang, akan khueng. Sedangkan masyarakat geutanyoe akan terjadi krisis air, krisis global. Sayang padé masyarakat han sép ié. Sayang ureuëng seumayang hana ié seumayang. Makanya kan? Ha, dia deungoe haba meuruwa nyang kapah. Hana ngon geumanoe, hana ngon geujieb. Man pagi, keusimpulan droe keu pakriban bék le that peue ka peugah, igoe peugah pih. Meunyoe meunurot lôn, peureudée trieng nyan pinah. Lheueh tapinah, ho tapeugöt mainan. Peugöt waduk beuraya. Peugöt waduk beuraya, Ubé na ié tampông keunan, karena geutanyoe akan tahadapi krisis kemarau panjang. Ituléh lé asisten. Meunyoe meurokah ceurapée bagi. Ini na pendapat droe. Meunyoe meunurot lôn han jeuet pinah peureuté nyan, laén payah tamah. Pakon payah tamah laén? Nyoe geutanyoe nyoe, makin treb makin seuuem nanggroe. Polusi udara terlalu berat. Kendaraan geutanyoe hana gét sehat. Karena minyeuk nyang meukat hana gét steril. Leubeh-leubeh pakèk barcode lom. Ha, nyan minyeuk pakèk barcode nyan hana hi. Tok ya Aceh nyang na barcode, nanggroe istimewa. Pat laén hana ngku. Ha, teutajak pat laén nyan. Ha, di nanggroe Batak hana. Hai Medan. Ha, mai Papua hana pakèk barcode. Iya Aceh pastilah. Karena tanyoe ureueng Aceh hana jak jôh-jôh karena pemilu. Han sép suara. Kheun ceurapée, laén payah tamah. Nyoe polusi udara. Demi kesehatan masyarakat. Bèk keunong polusi udara. Demi untuk meminimalkan tentang gejala-gejala penyakit sesak nafas nyang na bak ureueng tuha dan bagi aneuk-aneuk miet nyang mantong usia balita, untuk menjaga ekosistem. Ha, kheun Teungku ceurapée, tamah. Tamah peureuté laén, bèk pinah. Masalah han sép péng tatamah, anggaran akan takeubah. Nyang penting peureuté tamah. Ka dawa peureuté nyan. Bak jok keusimpulan lé ceurapée ngon meuruha. Ilôn kudeungoe gohlom kuteupue putra keuneuk peugah. Dudoe tanyong bak uleue keuneuk lheueh. Bak uleue Ilham. Meunyoe meunurot droe teungku uleue bagi. Meunyoe meunurot lôn kiban nyang göt. Kheun uleue, ilôn hana meudeh-meudeh that. Nyang penting bèk dawa-dawa. Masyarakat beuaman. Ureueng beuteunang. Tanyoe taduek inoe untuk tapeubahagia rakyat. Meunyoe meunurot lôn, peureuté nyan barangkaban jeuet. Tapinah jeuet, tatamah jeuet. Hana hai bagi lôn. Tapeugöt waduk jeuet, tatamah laén pih, ngat meutamah göt udara bak lôn pih jeuet. Kiban nyang göt bak ureueng droeneuh, di uleue polos. Nyang meukarat nan geusoe tikoh. Ha, tikoh awak ikot rapat rakyat, nyan ka meupikiran nyan. Nyan ipeue nyang ipeugah lé awak nyan meusaboh hana teupeugah. Musibah mandum. Dudoe watèe cék-cék ka sarat deungon kepentingan. Pakon lé meuruwa yue peunah peudeutrieng, yue peugöt waduk, iji peureulèe paya inong meulangua. Peureulèe droe. Ijrapée yue tamah, meunyoe hana lé peudeutrieng hana padé meutuwah. Ipeubloe rakyat, tapi nyang peubèe buet keudroe. Di uleue pinah jeuet, peugöt jeuet, pakon imeutuwah nyoe barangkapat udép. Meunyoe ka huköm that, ijih laki aja imè. Meunyoe teukeudi han ék lé meulangue, iék ujong tré gantung-gantung iku uroe jih. Hana meuganggu jih. Meunyoe lagèe nyoe cara sabe-sabe, hana mungken akan ada kehidupan nyang göt bagi umat nyang na inoe dalam dunia. Maka, ngat bèk terjadi hal demikian, tanamkan dulu dalam jiwa kita masing-masing. Tanyoe rakyat, rencana tapiléh pemimpin, dan pemimpin yang terpilih, hai cara meutuwah, bèk panyang that neujak tanom harapan, tapi ajarilah kami dulu untuk mengenal Tuhan. Nyoe kamoe nyang peureulèe. Hana donya, hana tamong ho ka teuh. Tapi gadôh agama, donya akhirat geutanyoe hana bahagia. Meunyoe seucara pribadi lôn uroe nyoe, kita butuh pemimpin kita yang mengarahkan kita untuk akidah yang benar dulu kepada agama. Makanya ayah neupeugah, paki neukheun lé ayah bak lôn, ék desya teuh, aneuk yatim nyoe hana soe peubeuet, ma hana mampu, aneuk ureueng gasien hana soe peubeuet, hana glah ileumèe fardhu ain, hana tamat ijak sikula, bangai jih singoh, imeudawa sabe keudroe-droe. Nyang ladôm peugöt nyoe, nyang ladôm peugah bèk, gara-gara hana keusimpulan, mandum syarat deungon keupeuntengan. Hana deuh deungon keumajuan. Nyang na dikeue gobnyan teungoh geumita keumajuan. Yang sebenarnya maju yang diharapkan adalah untuk maju pada hari kiamat. Nyoe geutanyoe nyoe teungku kandidat yang sedang geupersiapkan lé Allah menjadi penghuni syurga ataupun sebaliknya, nauzubillah min dzalik. Maka, kheun ayah bak lôn, nyoe awak nyoe payah peubeuet. Ka ci seutôt siat ureueng Aceh nyang na dalam donya nyoe. Pat geuduek kajak meurumpok siat. Ka peusampat bacut-bacut, beugeudem ngieng di ateueh ngieng kalon aneuk yatim, ureueng gasien nyang na dalam nanggroe. Awak nyoe payah beuna teumpat peundidikan nyang layak lagèe aneuk ureueng kaya. Aneuk ureueng kaya geujak bloe peundidikan, na pèng geuh, geubayeue sibuleuen trok 5 juta, nyang ladôm geubayeue 10 juta. Peundaftaran mantong kadang-kadang trok 7 juta, 8 juta. Bahkan, nyan peundaftaran na nyang 15 juta. Han sép di Aceh, geujak jok aneuk u luwa Aceh. Hawa geuh lé ureueng kaya nyoe, aneuk gobnyan beuna peundidikan nyang göt, beuna ileumèe donya, beuna ileumèe agama. Ureueng kaya ék geupeuna peundidikan keu aneuk, paki ureueng gasien ngon aneuk yatim lam gampông. Iwoe aneuk na peundidikan, padum ribèe droe nyang na peundidikan, ék na jeuet gohlom tatu'oh teugantung keuyakinan teungoh meurunoe. Iwoe u gampông meurumpok ngon aneuk miet hana sikula, meurumpok ngon aneuk miet hana peundidikan, nyang keujahatan dalam masyarakat ka luar biasa. Judi online uroe nyoe han ék lali lé. Óh lheueh nyan pergaulan bebas, gaya ugal-ugalan, rasa tidak ada lagi marwah tentang Islam, hari ini sudah berani dinampakkan di media-media. Óh watèe takalon dalam media sosial, seolah-olah awak nyang na dalam media nyan hana mau ambil masalah dengan hal nyang jipeugöt. Seunang-seunang awaknyan lah ipeugah media-media droe, akun-akun droe, dumpeue droe tanggong jaweueb donya dan akhirat. Abéh paket, abéh paket droe. Masalah jih dibuka aurat, bèk neujak urusan lé ureueng droeneuh. Lôn kupeubuet desya, putra nyang ka sibuk that droeneuh. Allah geupeuhareuem ureueng hamba peubuet desya. Allah melarang sangat manusia memilih neraka, yakni memilih desya. Tapi aneuk bansa geutanyoe, inong agam, lagèe-lagèe hi hana maruah geuh lé, hana malèe geuh pih, dan hana tindakan sapeue teungku bak peumeurintah geutanyoe. Peugah meusyariat, Islam memang nanggroe meusyariat di Aceh. Na otsus lom, tapi sampai dengan detik ini belum ada yang memastikan secara tegas pelanggaran-pelanggaran syariat nyoe. Bagaimana kita bina mereka untuk lebih baik pada masa yang akan datang? Memang na geucambuk sidroe dua, ureueng jieb minuman, ureueng mabök, ureueng meujudi. Geucambuk. Yang tercambuk berapa orang? Yang bebas berapa orang? Dalam masyarakat uroe nyoe, dosa sudah luar biasa. Dosa hana peduli sesama. Padahai dalam Al-Quran Nabi ka lheueh neupeugah, Allah ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neubaca. Hadis Nabi sudah menyampaikan dengan ribuan hadis tentang peduli bersama. Meunyoe ureueng Islam nyang beutôi, gobnyan akan geukeubah hal nyang hana penting. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Tanda Islam nyang na bak geutanyoe ka beutôi. Beutôi Islam meunyoe tatem jak beuet. Meunyoe Islam tok hana tabeuet, Islam tok hana tatem jak meurunoe, aneuk hana dalam dayah, tanyoe hana bak majlis taklim, nyoe keuh lagèe Islam lawét nyoe syaram dua. Meunyoe Islam bandum peugah droe Islam, tapi tamupat rata simpang, Tapeugah keu gob rata sagoe, masjid uroe Jumat hana soe jak lé, Maghrib hana lé ureuëng jamaah. Kuho tamé syara meutuah, Islam nyang geukeubah lé Rasulullah. Beginikah kita menghormati agama Allah? Meunoe makna peugét Maulid Nabi. Malam nyoe tapeugét Maulid, tapeugah wasiat Rasulullah. Nabi geuamanahkan, bék na gata nyang tinggai seumayang, bék na gata nyang peubuet salah, meunyoe gata hamba Allah umat lôn, beugét gata deungon sesama gata. Bék kamoe paké sabe-sabe syedara, karena Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama Islam kalian bersaudara. Meunyoe bak baiat bunoe peue, "Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Antara ureuëng meuiman A deungon ureuëng meuiman B, walaupun beda ma beda ayah, hai syara meutuah, tanyoe saboh darah dalam iman geubri lé Allah. Bék tameupaké, bék tameudawa, lôn ulang lom syara meutuah. Nyoe buet ikeue, nyoe buet raya panyang. Neumeudoa bak Allah, neumeunazar-meunazar, neumeukaôi-meukaôi, neumeuseudeukah, neupeubuet ibadat, lakée bak Allah beuseupakat, "Ya Allah, la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamna. La tusallit alaina bizunubina," bak matan nyang laén, "man la yakhafuka wa la yarhamna." Wahai Allah, lôn meulindong bak Droeneuh, bék neubri keupada kamoe, walaupun kamoe le salah, walaupun kamoe le desya. Wahai Allah, bék neujok keupada kamoe peumimpin dalam donya nyoe untuk diatur udeb kamoe, seudangkan droe jih keu droeneuh hana yai, keu kamoe pih hana sayang. Ya Allah, meudeurita that kamoe hamba, meunyoe meutamah-meutamah ngon neukirém bala peumimpin nyang hana yö keu droeneuh dan hana disayang keupada agama, han jitem bala keupeuntengan kamoe rakyat jeulata. Neumohon bak Allah, ék geuteurimong teuma doa nyan Nabi ya? Neuteurimong. Tapi na syarat. Peue teuma syarat? Tacok syarat utama mantong ilée. Bék tacok syarat nyang neupeugah lé Rasulullah nyang rayeuk-rayeuk that, nyang jai that. Nyoe tacok ata inti mantong. Karena watée pih paneuk ilôn hana seumpat lôn peugah bandum. Tapi meunyoe neutem jak beuet, insya Allah akan geupeugah lé gurée nyang teubacut-bacut teungoh neubeuet nyan. Ka hana mungken tapeugah lagée neupeugah lé Ibrahim bin Adham, 15 boh syarat untuk geuteurimong doa lé Allah. Meunyoe hana 15 boh syarat nyan, beurangkaban tameudoa, beutaklik tarok ie mata darah, teutap Allah Taala han geujok doa nyang talakée lé geutanyoe nyan. Peue nyang neupeugah lam Quran? Nyoe tapeugah atau Al-Quran. Allah Taala neupeugah, "Wahai Muhammad, na lôn ya Allah, uroe malam lôn deungoe hamba gata, hamba lôn, umat gata Muhammad, ihôi lôn uroe-uroe malam." Meukiban cara ya Allah? Meunoe Muhammad. Nyoe lôn peugah bak gata, peugah bak awaknyan, "Qul li ibadiyalladzi," katakan bagi mereka daripada hamba-hamba lôn, le doa awaknyan gohlom lôn teurimong Muhammad, sehingga awaknyan diragukan lôn nyoe hana. Lagée tanyoe tameudoa uroe malam, lheueh tameudoa hana geujok lé Allah. Nyan timbul pikeran brok lam até tanyoe, sang Allah Taala hana. Tapi Allah Taala ka lheueh neujaweueb, "Na lôn Muhammad." Nyoe ya Allah, na droen, kiban teuma ya Allah. "Wa idza sa'alaka anni min ibadi fa inni qarib." Nyang peureulée tajaweueb lé gata Muhammad, apabila ditanyong bak gata Muhammad, "Wa idza sa'alaka," apabila ada yang bertanya pada engkau tentang lôn, meunyoe itanyong lé hamba lôn pat lôn, kiban lôn jaweueb, "Ya Allah, fa inni qarib." Peugah bak manusia nyan, lôn hana jiôh. Bék ragu dih. Beurangkajan ipeugah, teutab deuh lôn deungoe. Beurangkaban disah, lôn Muhammad teutab akan lôn dengarkan apapun yang mereka bicarakan. Ud'u li. Peugah bak awaknyan yue lakée bak lôn. Bak lôn yue lakée. Karena awak nyang laén, manusia nyang na lam donya, meunyoe jak lakée bak hamba lôn, lé hamba lôn nyan barô ijok meunyoe kuyue jok ilôn. Karena até manusia na dalam kekuasaan lôn. "Wa iza sa'alaka min ibadi anni fa inni qarib." Peugah bak awaknyan yue meudoa, "Ud'uni astajib lakum." Meunyoe ka meudoa, lôn teurimong, neupeugah lé Allah. Nyoe keuseumpatan geutanyoe. Allah Taala ka neuyue, tinggai tapeubuet. Teukeudi lheueh tapeubuet hana geujok lagée tanyoe lakée, Allah Taala geubri pahala keu geutanyoe. Kareuna ureuëng meudoa, ureuëng meulakée bak Allah, ka teuntée geubri pahala menjalani peurintah. Tapi na syarat neupeugah lé Allah. Neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, meunyoe memang awaknyan ka ilakée bak droe, pakon hana jok ju keudeh?" "Kon hana lôn jok, Muhammad, hana sép syarat. Kon hana lôn bantu, tapi han item peulaku lagée lôn peugah, lagée lôn yue. Makanya hana lôn jok." Nyoe bék ragu awaknyan, bék sia-sia ata awaknyan peugah, wahai Muhammad. Sampaikan pada mereka, doa mereka akan aku terima. Doa mereka akan segera aku terimakan, akan segera aku ijabahkan. Dengan syarat, Muhammad. Yang pertama, astajib lakum. Peugah bak awaknyoe, bék awaknyan tok meulakée bak lôn. Uroe malam awaknyan di meulakée bak lôn, tapi peue atra nyang kuyue ilôn, meusidroe han item peubuet, geupeugah lé Allah. Kiban cara kujok ata awaknyan lakée, seudangkan nyang peureulée droe keudroe lôn, lôn peugah, ata nyan kujok, tapi ka peubuet nyoe ilée. Ata nyan kubri, ata nyoe ka peubuet ilée. Allah Taala neupeugét syarat, doa geutanyoe geuteurimong lé Allah. Syarat utama, tanyoe beutatem teurimong peurintah Allah. "Ud'uni astajib lakum." Peue neukheun lé Allah Taala? "Falyastajibu li." Katakan bagi mereka, bék lé ilawan lôn. Peugah bak hamba lôn, bék lé dilawan lôn. Itanyoe hai mak meutuwah, seumbahyang tan, puasa han paké rata sagoe. Allah Taala tapeurugoe uroe-uroe malam, walaupun Allah Taala hana rugoe. Peue tapeurugoe Allah? Tapeurugoe droe keudroe teuh. Geubri nikmat tabeuh-beuh, geubri keuseumpatan lé Allah Taala han tatem peugunakan bak ata nyang beumakna. Keuneulheueh buet itanyoe, lheueh takheun beurangkapeue keu Allah, lheueh talawan Allah, tabeudôh tajak meulakée. Bék ilée tapeugah ngon Allah Taala, lheueh tateunak ma teuh, lheueh tapeungeut ma teuh, tawoe u rumoh talakée péng bak ma teuh. Ék geubri lé ma teuh? Geukheun lé ma teuh. Meunyoe lagée nyan akai keuh, bék ka lakée bak lôn, ka lakée bak ma keuh laén. Ibeudôh aneuk ipeugah bak abu, geupeugah lé mak, geumita ma laén. Nyan bék neupeusalah lakoe watée mita laén, neujaga tutoe neuh. Ladôm aneuk nyan bi-bi jih. Kok ipeujulok nibak lakoe aneuk ndreuk. Han tajok, kareuna brok akai. Allah Taala neupeugah, "Kon keu lôn Muhammad, nyan keu droe. Fastajibu li," katakan bagi mereka, "Terimalah perintahku dan tunaikan segala yang telah aku aturkan bagi mereka." Bék kalawan lôn, geupeugah lé Allah. Ikah ka peureulée keu lôn, tapi lôn kalawan. Ikah ka meulakée bak lôn, tapi óh watée kununjok, idroe keuh ka peugét cara ngat bék trok keu kah. Tapeudab keu doa geutanyoe. Watée keuneuk jok lé Allah Taala ka meutheun ngon hana taseumayang. Watée keuneuk jok lé Allah Taala ka meutheun deungon keujahilan, keubodohan. Desya nyang paleng rayeuk dalam masyarakat, tanyoe ka mangat han tatem lé jak beuet. Desya nyang mangat bak geutanyoe masyarakat, ka mangat bak geutanyoe hana lé taibadat. Lakoe ngon peurumoh dawa uroe malam, beudôh lakoe peungeut peurumoh, beudôh peurumoh peungeut lakoe. Lam rumoh tangga dawa uroe malam, ramé ureueng inong han geudeungoe haba lakoe. Alasan ureueng inong kareuna lakoe nyoe hana geubeutanggong jawab. Nyan ngon nyan masalah, Teungku, ka seb bala nyang ka tapeulaku lé geutanyoe. Ka seb dok teuh. Tataubat keudeh. Na watée, Teungku, 25 malam treuk lam bah piléh peumimpin, neubaca istighfar, neuseumbahyang taubat, neupuasa meudua lhée uroe. Bék lé neumeupaké sabe keudroe-droe. Tapeuhabéh malam nyoe aju keudeh dawa nyan. Meunyoe na meurumpok malam nyoe, neumeumeu'ah-meu'ah desya syedara meutuwah. Hana neusayang keu lôn, hana peue-peue. Ilôn sikam ilanya ku sabe-sabe, walaupun hék ku bak kupeugah, that babah-babah ku, 'oh watée hana neupatéh, weueh-weueh lôn. Tapi bak soe lôn peugah, karena nyan hak droeneuh. Hana neusayang keu lôn hana masalah, neusayang keu droeneuh mantong. Meunyoe keu droeneuh hana neusayang juga hana masalah. Kadang droeneuh ka siap dengan segala risiko. Neusayang keu Nabi Muhammad mantong. Bék rugoe nak peugét maulid bunoe uroe. Bék rugoe nak peugét maulid malam nyoe. Dari bunoe taduek tapeugah teuntang Nabi Muhammad. Tanyoe sayang keu Rasulullah, tanyoe pulan, tanyoe puléh. Tetapi amanah Nabi Muhammad tapeulikot. Di mana pola pikir geutanyoe nyang beuna? Tanyoe tapeugah droe Islam seumayang that. Islam peue teuma meunyoe hana seumayang? Peugah droe ureuëng Islam. Dawa sabe keudroe-droe uroe malam. Lam Quran geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, la takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum." Ata nyan hana beurlaku bak geutanyoe. Islam peue teuma bak geutanyoe? Peue geutanyoe ka tapeupasti droe ureuëng nyang hana keuneuk cok rahmat dan nikmat Allah? Tajak lam donya nyoe teungku taulang sigoe treuk. Tugas geutanyoe hanya memastikan tanyoe tapiléh syeuruga ataupun piléh neuraka. Meunyoe tapiléh syeuruga, na cara untuk tamong syeuruga. Kiban cara tamong dalam syeuruga? Hana payah lôn atô cupo tanyan saboh-saboh. Neuturi lé droeneuh. Neuturi lé droeneuh ayah, neuturi lé droeneuh bah, peue nyang payah tapeubuet untuk tamong dalam syeuruga. Ataupun sebaliknya, meunyoe sebaliknya, ya sudah, biarkan kita sebagaimana yang telah ada. Artinya penuh dalam kesalahan. Cukup jai lam gampông ureuëng hana seumayang lé teungku uroe nyoe. Peugah droe ureuëng Islam, peugah droe umat Nabi Muhammad, seumayang meusaboh rakaat that. Peugét mulod geutanyoe pat nyang na mulod jak sabe, pajoh beumulod rata sagoe, meuseulaweuet hana. Kiban cara ilée akhlak bansa kah? Ilôn jipo gét, nyan tilông duek sidroe lôn, lôn woe kadang jula-jula malam. Trok u dayah boh 3, 6:30 trok u Jeunieb. Insya gohlom lôn seumayang karena bak jalan, gohlom trok gob u rumoh. Lheueh lôn tarék nafah panyang, lôn jak lam, lôn woe lam bilék. Lôn tueng seumayang, lheueh lôn tueng seumayang, lôn seumayang Isya. Lheueh lôn seumayang Isya, lôn duek, lôn hayati. Peue masalah? Ilôn lôn pareksa sidroe keudroe lôn. Ya Allah, lôn meudoa bak Allah. Ya Allah, ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Lôn ulang-ulang ata nyan. Lôn punyueng beutrok bak até cut. Dudoe lôn peugah bak Allah, "Wahai Allah, kiban cara, ya Allah, lôn peugah lom bahasa, bahasa peue, ya Allah? Bahasa apa lagi yang mesti saya sampaikan kepada hamba-Mu? Wahai Allah, ajari daku, neupeurunoe lôn, ya Allah. Neubri ileumé keu lôn, Allahumma zidna ilman nafi'a. Neubri keu lôn, ya Allah Taala, ileumé nyang bermanfaat. Artinya, ileumé nyang bisa menyelamatkan agama. Neupeuleumah cara keu lôn, ya Allah. Neubri cara keu lôn, neupeuleumah akai bak lôn, ya Allah. Ya Allah, berikan kepada saya, neubri lidah lôn, ya Allah, beu lôn tuoh peugah, bék sampai salah watée lôn sampaikan kepada umat kekasih Droeneuh, hai Allah. Ya Allah, kiban lom lôn peugah bak hamba Droeneuh, kiban lôn peugah lom, ya Allah, bak saudara lôn. Ya Allah, kiban cara lôn peugah kepada umat Nabi Muhammad, supaya lôn dan ureuëng nyan mandum bék jeuet keu musoh sesama umat inoe dalam dunia. Ilôn lôn guya lôn thé. Bak lôn peugah-peugah haba kadang teupéh ureuëng droeneuh. Bak lôn peugah-peugah haba kadang beungéh ureuëng droeneuh. Meunyoe keupeugah masalah nyoe, gohlom lôn iem syedara meutuwah. Dari phon lôn jak hingga deungon malam nyoe gohlom lôn piôh. Walaupun segala macam resiko terjadi di ateueh pribadi-pribadi, itu biasa karena geutanyoe udeb dalam dunia dan sedang menunggu kapan keputusan Allah Taala akan terjadi selanjutnya. Artinya ngon hék, ngon pulan, ngon sakét, ngon nyoe, ngon jih. Dari thon 98, lôn dong ateueh panggong, lôn mat mic, lôn peugah haba ngon ureuëng Aceh. Nyoe ka 2024 syedara meutuwah. Gohlom tapiôh, gohlom lôn iem. Bahkan na lam teungoh-teungoh beudôh jak peugah haba. Perubahan putra, gohlom deuh nyata putra na perubahan. Dakwah tiep malam, hana lôn jak lôn na geujak ureuëng laén. Teutapi hai mak meutuwah, cukup jai masalah gohlom seuleusai. Dakwah na rata gampông, tapi mandum gampông mantong na dawa. Dakwah Nabi tiep malam teujadi dalam masyarakat, tapi perubahan bagi rakyat gohlom teurasa. Dakwah na tiep malam, macam ayat teubaca di kalangan masyarakat, nyang deungoe-deungoe, nyang hana deungoe hana, nyang hana deungoe nyan ka hana geudeungoe. Ureuëng nyang deungoe nyoe lagée model ureuëng droeneuh, ka neuduek dari jeuem poh 9 bunoe. Nyoe ka jeuem ka rab poh 12, mantong neuduek neusimak. Bék ilée tapeugah keu ureuëng nyang hana deungoe. Droeneuh tukang deungoe, gohlom neutem peubuet. Ada apa dengan agama kita sekarang? Ada apa dengan jiwa kita sekarang? Kenapa begitu sukar untuk merubah diri dari kejahatan, berubah untuk berbuat kebajikan? Ini persoalan besar. Intan teuh salah teubeutôi jih. Na jipeugah bak lôn. Kadang-kadang salah lôn, ngat lôn ubah. Meunyoe salah droeneuh, neuubah lé droeneuh. Meunyoe beutôi droeneuh salah lôn, nyang beutôi nyan neujok keu lôn. Nyang bék neuiem hana neupeubuet sapeue, malaikat hana geupreh tanyoe beurubah. Malaikat tidak pernah menunggu kapan kita siap untuk diajak pulang menghadap alam barzakh. Hana pernah. Maka, nyoe kali nyoe, lôn treun lom, nyoe lam mulod nyoe lôn jak lom. Walaupun baroesa ka lôn peugah, lôn istirahat ya. Teungoh seutreh pikeran lôn. Man geupeugah lé gurée-gurée boh peue ka piôh hai meutuwah. Barang ka soe kon meuninggai, nyan ka peukeucewa droe keu kiban lé soe nyang hana keucewa. Man soe taneuk protes, taneuk protes Allah ka hana mungken. Karena terpukul lôn. Ureuëng droe terpukul deungon hana ayah sôb, ilôn cukôp brat. Karena geulantik lôn sebagai ketua lé ayah. Neuyue hue, neuyue peugah ata nyoe, dari 2018 phon kupeugah ata nyoe, hana kuiem sampai ngon malam nyoe. Sampai kapan saya akan berbicara? Man putra teuma nyang geupakat bak bambu nyan, Nabi, ya? Ayah geupakat geutanyoe ramé-ramé watée nyan kon keu ayah. Meunyoe tapeubuet keu ayah, ayah ka meuninggai bék lé peubuet. Hana geungieng lé pih seucara nyata, tapi neukalon dari alam barzakh keunoe u donya. Meunyoe neupeubuet keu lôn pih bék, ilôn meuninggai lôn cit, ureuëng droe pih meuninggai. Meunyoe neupeubuet karena amanah Allah, amanah Rasulullah, silahkan. Ayah neupeugah, bansa Aceh payah geupeuseulamat droe gilée. Bék ilée, bék ilée geupeuseulamat gob, geupeuseulamat bansa droe gilée. Artinya, aneuk yatim, fakir miskin mesti diajari tentang ketuhanan, mesti diajari tentang ubudiyah, mesti diajari tentang akhlakul karimah. Meunyoe hana, hana peue meulumpoe nanggroe nyoe göt. Ka padum ploh thon tapeugöt nanggroe hana göt-göt. Pakon hana göt? Karena ureuëng nyang teurimong nyang na dalam donya nyoe, tapeugöt lé geutanyoe dalam nanggroe, ibeudôh awak nyoe direuleuh agama, keuneuk buet reuleuh lam nanggroe. Teuh awak nyoe, ureuëng hana seumayang, aneuk-aneuk muda nyang ka putôh beuet, keu aneuk muda, aneuk muda tanggong, aneuk muda tamat SMA nyang hana lé lam neubeuet, hana lé dalam pendidikan, Ayah Sop geutawarkan TKD. Kiban makna TKD? Beulajar ilmu fardhu ain, fiqah, tauhid, tasawuf. Geutreun ayah rata gampông, geujak lakée ureuëng 10 droe untuk geupeubeuet. Hana payah treb that teungku. Meunyoe jiniep ka tamulai, beurati nyoe untuk contoh, putra nan nyoe. Pertama, secara langsung mondoklah ala kadar, mondok pura-pura. Nyoe ijiniep teungoh berjalan, siminggu lhée malam meureumpok, sijeuem singoh sigoe meureumpok. Nyang geuseumeubeuet lé gurée-gurée nyang na dalam dayah, bak dayah droeneuh almarhum. Geudampingi lé gurée-gurée nyang ka teubiasa, nyang ka geutreun dalam TKD, geuboh nan deungon MIFA. Apa itu MIFA? Majelis Ilmu Fardhu Ain. Nyang geupeurunoe inan ileumé tauhid, ileumé tasawuf, ileumé fiqah. Ileumé-ileumé dasar ilée. Neupeugah lé ayah nyang peureulée bansa Aceh uroe nyoe. Bék lé lagée uroe nyoe. Bék lé lagée nyang ka-ka. Dari SD sampai ngon karab maté, payah geuturi Allah Taala. Han göt nanggroe, taduek lam bumoe Allah, tanyoe uroe malam talawan Allah. Peue taneuk rasa bahagia dalam dunia nyoe? Hana mungken teungku. Ada kebahagiaan bagi orang yang sudah nyaman dengan kesalahan, yakni siang malam geutanyoe berbuat dosa. Hana mungken nyan terjadi. Geupeugah bak lôn lé ayah, Geuyue pakat ureuëng droen, kon keu lôn. Lheueh neupeugét keu droen sabe keu droen-droen laju. Meunyoe ka lheueh ata nyan untuk tamusyawarah kiban cara tatangani. Ayah na reuncana, ubena aneuk yatim nyang na di Aceh, aneuk ureuëng gasien nyang na di Aceh nyang beutôi-beutôi hana mampu. Geuneuk peudong bak saboh dayah, han sép saboh dayah tapeugét dua boh, han sép dua boh tatamah lom. Apabila peureulée geupeugah lé ayah, tapeugét saboh kabupaten saboh. Inoe Pidie beuna dayah saboh, nyang ukuran raya dayah, beulot tapeusapat ubena aneuk yatim agam, aneuk yatim inong, aneuk ureuëng gasien nyang agam, aneuk ureuëng gasien nyang inong, peusapat bak saboh dayah, peubeuet awaknyan, peusikula awaknyan, paleng kureueng 10 thon sapo. Maksimal 15 thon sapo. Padum ribée droe na aneuk yatim di Aceh Pidie. Padum ribée droe na aneuk ureuëng gasien nyang na di Aceh Pidie. Dari SD tajak cok u rumoh, tapuwoe lam dayah nyan, bu tabi, bajée tajok, jajan tapike ala kadar, keubutuhan jih tatangani. Tapi meunyoe tanyoe sidroe han mampu, meuseu dua teuh gohlom tapeubuet ka meuninggai geupeugah lé ayah. Maka ka pakat ureuëng Aceh, ka han geutem ureuëng i luwa nyang na i Aceh mantong ilée. Ureuëng Aceh teungku 4 juta leubeh na ureuëng i Aceh. Meunyoe tatem meuseudeukah 10 ribée sapo, bék tieb uroe sibuleuen sigoe. Tieb-tieb buleuen tameuseudeukah 10 ribée sapo. Idroe 10 ribée, lôn 10 ribée. Neujok bak keuchik droe maséng-maséng. Ubena ureuëng Pidie, baik nyang na i Pidie ataupun palaén, meunan cit ureuëng palaén nyang na palaén lom. Tanyoe ureuëng Aceh tajideh ilée sigoe. Tapi meusepakat, ho tamé péng 10 ribée nyan, tapeusapat ilée bandum. Na neuduek meusapat péng ku. Meunyoe 4 juta droe takali 10 ribée, na péng 40 miliar. 40 miliar na péng, jeuet tapeugét dayah cem ilée bacut. Artinya tapeugét komplek putra, tapeugét komplek putri, tapeugét teumpat seumayang, tapeugét teumpat manoe. Buleuen ukeue meunyoe gohlom lheueh tapeusapat 10 ribée sapo treuk, tapeugét lom sampoe sép. Óh watée takira-kira ka sép, ubena aneuk nyan jak cok puwoe keunoe u dayah nyoe. Meunyoe han item jak, Abiya beugi, meunyoe han item jak jih tacok mai. Jak beuet mai. Jih ho tamé, jok bak peulisi. Nyang wét-wét lam gampông bék hana seumayang, hana soe jaga. Desya teuh mandum geupeugah lé ayah. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala uroe kiamat, awaknyan hana seumayang, awaknyan hana jak beuet, awaknyan ilawan Tuhan até na lam donya. Uroe kiamat até geutanyong lé Allah Taala kiban tajaweueb, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Neupeuingat lôn lé ayah ngon ayat Quran. Ai, aneuk yatim nyoe geutanyong uroe kiamat teungoh. Meunyoe reuloh udeb awaknyan, mandum reuloh teuh. Ubena ureuëng Aceh mandum masalah, kon peumeurintah tok, tanyoe-tanyoe payah lôb lam nuraka geupeugah. Nyan inan teungku lôn meuri meulaén pikeran teuh. Meunyoe meunan ayah peugah, boh ka jeuet, lôn ci jak ilée. Aneuk yatim ladôm ka lôn peusapat, abéh gohlom. Ayah ka meuninggai boh. Han susah. Meunyoe ureuëng droen hana teuh musyawarah ngon ata nyang teungoh tapeugah nyoe, lôn juga akan luwa treb. Han kutem cit lôn. Ka kupeutimang nyang ka na idéh dayah mantong. Soe nyang na i dayah nyan padum droe. Nyang na 500, 600 nyan, ka kupeubuet nyan mantong ilée. Lôn tangani awaknyan. Óh lheueh nyan lôn na PR pribadi saboh treuk. Kheun ayah. Nyan awak nyoe nyang ka na di Rohul Mudi, ka peubeuet bubit-bit, ka jaga beugét, ka peurunoe sampoe jeuet jih, ka jaga bék iplueng. Cara ka pike, awak nyoe beuseulamat. Nyan awak nyang na di Rohul Mudi. Watée ka rayeuk singoh, kadang ka lahé dayah tareuncana nyoe. Aneuk yatim nyang na inan ngon aneuk ureuëng gasien. Tayue jak bak dayah barô nyoe bandum. Bah ipeumeubeuet sabe-sabe aneuk yatim nyoe. Aneuk yatim ipeubeuet aneuk yatim, teuntée saja na jalan keuluar. Meunyoe batat aneuk yatim nyoe, na akai bak jih nyang ka lheueh tapeurunoe lé geutanyoe jameun. Insya Allah, han hék that bak teutangani. Pakon? Sama nasib di awaknyan. Ka jaga awak nyoe sampoe jeuet keu buet. Nyan lôn ata geutamah cit. Man han sampoe lé aman pikeran lôn. Han bak lôn kira keudroe. Nyoe buet meujak-jak, meujak-jak, pikeran lé lôn mak bak thot. Maka tiep-tiep malam lôn mupakat. Pajan sampai pajan lôn pakat nyoe? Sampai-sampai lôn pakat. Sampai ureuëng Aceh geubeudôh, geupeugét rapat, geukirém utusan, ka seupakat ata nyoe tapeugét. Seulama gohlom na tanyoe sabe-sabe kupeugah. Meunyoe teukeudi lheueh neupeugah biar sabe-sabe hana soe beudôh peugi. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Lôn dong bak ayat nyoe. Saya juga tidak kecewa. Andai kata setelah tasampaikan uroe malam, hana ureuëng nyang bergerak, faqul hasbiyallah, lôn yakin Allah sudah mendengar apa yang saya ucapkan. Hana peureulée lôn jak mupake, hana peureulée lôn jak meudawa, hana peureulée lôn jak paksa-paksa. Tetapi tugas saya, sebagaimana yang ada dalam Al-Quran, antal balagh, tugasmu menyampaikan. Setiap na keuseumpatan ata nyoe sabe lôn peugah. Maka, meunyoe peureulée doa tanyoe beugeuteurimong lé Allah. "Wal yu'minu bi," kata Allah. Meunyoe ka taibadat, ka tateurimong peurintah Allah, ka tateumkeubah larangan Allah, pakon tapeubuet peurintah, takeubah larangan, taijabah peurintah Allah? Kareuna geutanyoe tameuiman keu Allah. Pakon lagée nyan tapeulaku? Peureulée geutanyoe doa tanyoe beugeusijabah lé Allah. Neukheun lé Allah Taala bak ujong, "La'allakum yarsyudun." Semoga kalian semuanya akan sampai kepada syurgaku, kata Allah. Rupa jih syarat doa. Tameudoa lam donya geubri lagée talakée bak Allah. Meunyoe ka beutôi tanyoe tatangani bermacam masalah nyang geukeubah lé Allah, insya Allah akan terlalu mudah kita sampai kepada ridha-Nya Allah. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah, bak momen Maulid malam nyoe, lôn sampaikan keulayi tiga treuk bak saudara-saudara lôn nyang na di sinoe, nyang na inoe di gampông nyoe dan para jamiah nyang ka trok keunoe malam nyoe. Kon saboh teungku nyang mantong nyang teungoh tatangani. Meunyoe neutanyong lé ureuëng droeneuh, hai Abiya, lheueh neupeugét rumoh nèk sangkot, na neupeugét rumoh laén, rumoh nèk sangkot, watée nyan gohlom trok nyang keu-70 boh. Rumoh nèk sangkot ingat lôn kon permanen, mantong siteungoh permanen. Meunyoe hana salah, daerah 2019, sang rumoh geuh nyan, meunan lah leubeh kureueng, ataupun 2000 karab itamong 2020, gohlom permanen, kareuna péng mantong teubatas. Gohlom trok lumboi 50, meunyoe hana salah lôn. Ataupun lumboi 50 leubeh, tapi 70 watée gohlom. Uroe nyoe teungku, barô na rumoh, nyan tiep malam lôn meujeleng, nyoe pat péng, nyoe model nyoe. Reuncana peugét rumoh. Neujok u ribée, meurangkeuem trieng teungku han sép péng. Peue neupiké droeneuh, peugah-peugah rumoh, peugah rangkang keumiet dulu. Neupreh gasien droeneuh singoh. Nyoe meunyoe teukeudi na inoe di ilôn ureuëng lakée rumoh lom, meugubi lé. Ada nama BMU na lé. Tugaih BMU meunyoe na saboh gampông, saboh. Keudua boh hana barang. Karena tugaih kamoe ka jak peugét-peugét rumoh gob. Peue peugét rumoh gob, rumoh droe gohlom na. Dan mandum kamoe gohlom na rumoh. Tetapi tugaih tajak peuleumah dakwah. Saling tolong-menolong antar sesama. Meunyoe tatem meuripée-ripée péng 10 ribée sapo, na péng 40 miliar. IPD ya teungku selesai. Buleuen ukeue tapeusapat péng lom, tapeugét bak kecamatan laén lom, han sép tatamah lom. Hana le that peureulée péng. Kan rumoh bangunan raya tapeugét. Ét na pat geumeurlui aneuk yatim nyoe. Bék sampai payah wét-wét lam ujeuen. Bék sampai bulut gata ujeuen raya. Bék sampai geuduek ateueh tanoh. Nyan aneuk nyan ngon ureuëng gasien manusia luar biasa. Titipan Allah keu geutanyoe. Barô na uroe nyoe 120 boh. Dubna treb ka lôn hue jeleng 8 thon. 8 thon lôn hue jeleng uroe malam. Kon i nanggroe nyoe tok. Luwa nanggroe. Hana malée lôn. Hantom peureunah lôn lakée péng jeleng lôn puwoe keu aneuk yatim Rohul Mudi. Geubri lé ureuëng, lôn meudawa ngon panitia. Bék neukirém seudeukah ureuëng droeneuh nyang modern lagée lam jeleng nyoe, kon han lôn tueng seudeukah. Sabab kon lôn tukang teurimong. Na droe awak nyoe ipat. Tapi meunyoe péng jeleng nyoe neupeuijin untuk lôn jok keu BMU, jih ka trok di u dayah. Imudeb sampai keudroe-droe ubé mungken. Lôn bantu ubé mungken. Tapi péng celeng nyoe neupeuizin untuk lôn peugöt rumoh aneuk yatim ataupun ureueng gasien. Teutap lôn lakèe keu BMU. Ho nyang lôn jak jeuet, teutap nyan rumoh nyan akan tahu celeng. Uroe nyan até jak jok rumoh nyoe, dari Jakarta lôn yue woe ureueng. Lôn yue woe utusan dari Jakarta, karena rumoh nyoe siteungoh péng awak Malaya, siteungoh péng ureueng meurantau, ureueng Aceh nyang geumeurantau di Jakarta. Na neujak bak jak jok rumoh nèk sangkot. Pakat lôn pakat untuk jak eu, bèk geupike péng nyang ka nyan kirém ka kucok keu awak lôn. Ka lheueh neungieng keudroe, dudoe aman, ka keujak bacut-bacut. Barô 120 boh. Aneuk yatim nyang gohlom na rumoh di Aceh kan 120 droe. Muploh ribèe tu. Nyoe nyang teungoh tapeugöt nan tupat. Barô beuklam tatôb donasi. Peureulèe péng 66 juta sekian. Alhamdulillah, na itamong péng 70 juta. Nyan péng 70 juta nyan, reuncana taneuk peukab-peukab, taneuk peugöt dapu bacut. Pat di Peureulak, di Aceh Timu. Rumoh nyang tapeusapat péng minggu nyang ka u likôt. Lôn jak u Batam minggu baroe. 10 uroe, 10 malam acara di Batam. Pat nyang na ureueng Aceh lôn sa, neuwoe u gampông Syaram Tuah. Neukalon, neubuka mata droeneuh, kiban saudara geutanyoe, aneuk yatim. Lawét nyoe sama ngon aneuk yatim tanyoe jameun deh. Ureueng nyang na dalam rantau Syaram Tuah, rata-rata aneuk yatim nyang hana peungurusan, hana soe uroe di gampông. Manyak deuk-deuk droe, watèe dudoe ka teubleuet mata, beudôh jak meurantau. Nyan beuet dan meutuwah nyan sikula that, meunan cit ureueng gasien. Sama nasib, sampai kapan kejadian nyoe terus berlanjut? Hai Syaram Tuah, hana peue-peue mak beuh, kupeugah bak droeneuh. Hana peue-peue tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Meuninggai yah aneuk miet geutanyoe, aneuk tanyoe yatim. Hana masalah. Memang nyan kodrat Allah. Tanyoe jeuet keu ureueng gasien. Biasa. Memang lagèe nyan geupeuna lé Allah. Tanyoe jeuet keu ureueng gasien, tanyoe jeuet keu aneuk yatim, tanyoe jeuet keu aneuk mutui. Nyan bukan hal yang membuati kepada kehancuran. Hana. Ata nyan hana masalah meunyoe masyarakat saling peduli. Meunyoe tanyoe ureueng gampông tatem meungieng-ngieng kalon, tatem meugotong-gotong royong, insya Allah, soe nyang yatim han akan sampai anco, soe nyang gasien han akan sampai binasa. Kenapa? Para masyarakat dan tetangga masih setia menemani kehidupan. Meuri anco udeb aneuk yatim, hana soe peureumeun, karena lam gampông hana lé sosial. Tanyoe ka tamukoh-koh hubungan saudara, soe nyang deuk-deuk, soe nyang troe-troe. Lôn teungku aneuk yatim deh. Lôn jeuet keu aneuk yatim thon 2000. Bak thon 2000, ayah lôn neuwoe bak Allah. Tinggai adoe lôn dalam keadaan yatim. Lôn yatim, adoe lôn yatim. Teutapi, karena ngon-ngon lôn nyang seupeurjuangan ngon lôn, geumeutulông-tulông, geubi makanan keu awak lôn até lôn duek i dayah. Gurée-gurée lôn geupeuduli keu lôn. Meunyoe kabiet hana péng, kadang geupeu-utang ataupun geumeuseudeukah. Ujong-ujong jih, alhamdulillah, bisa beurtahan dalam dayah hingga lôn woe gampông. Geupeuizin lé gurée untuk lôn peudong dayah céng saboh nyang neuboh nan deungon Rohul Mudi. Karena ada orang yang peduli. Aneuk yatim nyang inong nyoe, nyoe hana treb lé nyang yatim dua droe nyoe. Nyoe nyang dong blah geutanyoe bunoe, gobnyan ka dara geuh, hana treb lé gobnyan geumeukeuluwarga. Nyang manyak nyoe dan nyang agam-agam sama. Nyoe awak nyoe ho nasib ukeue. Apa yang akan terjadi bagi mereka ke depan? Meunyoe tanyoe masyarakat tapet mata, han tatem meuseutia bahasa, jangan salahkan mereka kalau nanti berbuat semena-mena. Ibeudôh ya inong jak meurantau. Pakon jak meurantau? Mak ka sakét, péng hana ngon jipeuubat. Soe aneuk teungku nyang teurimong ma sakét? Meusidroe ureueng han geukalon ma geumeudeurita, meunyoe gobnyan beutôi-beutôi aneuk nyang berbakti kepada orang tua. Ureueng nyang yö keu Allah geubeudôh jak meurantau. Kiban dilée tabayang, sidroe aneuk dara jak meurantau, iteubiet inoe dari gampông, jak meurantau Banda Aceh. Soe jaga idéh Banda Aceh? Meunyoe kon neujaga lé Allah. Ileumé agama hana geuthép, hana keureuja i Banda, ibeudôh ijak u Medan. Kan tatu'oh idéh Medan nyan pakriban. Hana Medan ibeudôh ijak u Jawa. Hana ijawab ibeudôh ijak u luwa nanggroe. Jih dalam keadaan hana soe jaga. Dia itu pergi jauh tanpa mahram. Ikeurija kadang sambat ngon ureueng agam nyang kon mahram. Siapa yang menanggung dosa? Bukan orang tuanya yang sudah pulang menghadap Allah. Tanyoe lah masyarakat wajib tanggung jawab donya akhirat ngon Allah. Nyoe malam nyoe ka trang kupeugah. Neupatéh ngon han teuseurah bak droe. Ya agam-agam nyoe. Nyoe rayeuk i dua droe treuk. Nyoe lam kawan nyoe sikureueng droe. Nam droe nyoe. Lam kawan nam droe na calon keuchik Gampông Ilôn. Nyang teuh gohlom taturi, rahsia Allah. Lam kawan nyan na keuchik, na teungku imum, na tuha peuet, na keutua peumuda, na tuha lapan, na duson. Nyang teuh ureueng, teuh nyang geukeuheundak lé Allah. Pajan? 20 tahun yang akan datang, mereka akan menjadi pimpinan inoe gampông nyoe. Man keuchik lawét nyoe ho geuh, ka meuninggai. Hana jeuet treb-treb udeb lam donya nyoe, ka iduek gob dah apa? Teungku imum ho meuninggai cit. Mandum meuninggai. Igantoe teungku lé generasi-generasi nyoe. Setiap masa ada manusia, setiap manusia ada masa. Manusia lawét nyoe, nyoe keuh nyoe tukang pimpin nanggroe uroe nyoe. Meunyoe hana agama, teungku hana cara. Karena agama sumber utama untuk mempertahankan marwah kehidupan, marwah keselamatan dunia dan akhirat. Maka lôn ulang deungon, hana peue-peue acara meutuwah jeuet keu aneuk yatim, hana peue-peue jeuet keu ureueng gasien. Meunyoe dalam gampông teususun rapi, wasiat Nabi Muhammad tentang peduli bersama yang dikatakan dengan sosial dalam mencari kebahagiaan dalam dunia. Tameutulông-tulông, tameugalon-galon, insya Allah Taala akan göt. Meunan cit, nyoe lam kawan awak nyoe nyang ramé-ramé nyoe. Pemuda-pemuda gampông geutanyoe, na nyang yatim, na nyang gasien. Kiban hi keu awaknyan, lagée takalon lé geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe na aneuk yatim, aneuk ureueng gasien batat lam gampông, bék langsong neupeudaleh awaknyan. Coba ingat apa yang telah kita berikan kepada mereka. Awaknyan batat hana diseumayang. Awaknyan batat kadang-kadang roh peubuet salah. Ikeue-keue ureueng laju peubuet desya. Mereka berbuat karena terlalu berani. Kenapa berani? Al-jahlu jasur. Orang bodoh berani dengan Allah. Karena hana ketakutan sapeue bak geuhnyan. Disebabkan nyang yö keu Allah. Sebab yö keu Allah hana bak geuhnyan. Yö keu Allah beuna ileumèe agama. Itulah yang bisa saya sampaikan. Semoga na perhatian. Semoga kali nyoe maulid geutanyoe hana gagal dalam perencanaan. Nyoe lheueh neudeungoe dakwah malam nyoe, pajan na beuet lam gampông nyang inong neujak beuramé-ramé lagée neujak malam nyoe. Oh kon beuet di gampông droeneuh, até neujak toe, neujak. Na beuet di gampông gob, tanyoe hana buet nyang mendadak, neubeudôh neujak deungoe beuet. Isikan kesempatan geubri lé Allah. Na watée biôh sapo, siat treuk tinggai lam donya nyoe. Bék tapeuhabéh watée teungku deungon sia-sia. Meunan cit tanyoe ureueng agam beuramé-ramé bak majeulis, beuna tanyoe dalam ibadat, karena geutanyoe donya dan akhirat teutap tamita posisi aman nyang keuseulamatan donya dan akhirat. Han seulamat meunyoe geutanyoe han tatem mumat bak amanah Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meunyoe tanyoe na tinggai seumayang, dia hana takada lom. Tapi watée siuroe-uroe tapeubuet sunat. Keudroe teuh. Seumayang wajéb hana takada, nyang ka lheueh tatinggai. Peue na sah seumbahyang sunat tanyoe nyan, Nabiya? Terima kasih. Tanyoe tinggai seumbahyang wajéb, tinggai puasa wajéb, tinggai jakeuet wajéb. Pajan tinggai? Awai. Lawét nyoe ka sadar teuh. Ka tatem seumayang. Lheueh seumayang wajéb, tatamah seumayang sunat. Seumbahyang wajéb nyang tatinggai awai hana takada. Lalée deungon seumayang sunat. Meunan cit puasa wajéb hana takada. Puasa sunat tatem peubuet. Jakeuet wajéb hana tatem bayeue. Meunyoe meuseudeukah biasa-biasa tatem. Nyang jeuet keu peutanyaan, seumbahyang sunat, puasa sunat, seudeukah sunat, nyang tanyoe peubuet nyan sah peue han? Sabab tanyoe na utang nyang wajéb tabayeue keu Allah. Nyan peutanyaan. Sah. Puasa sunat, sah. Seumbahyang sunat, sah. Seudeukah sunat, sah. Tapi neuingat, ata nyang sunat nyan beurangkadub ribée rakaat taseumbahyang sunat, teutap han ék tapeuseulamat saboh rakaat seumbahyang wajéb nyang tanyoe tinggai. Sampai deungon kapan pun seumbahyang sunat han ék itôb seumbahyang wajéb nyang tatinggai seucara seungaja. Meunyoe gobnyan geupeugah ka sadar geuh, roh muda-muda geuh beureuji hana geuseumayang kareuna silap geuh, imé lé geunteung. Hana soe bang-bang larée. Dudoe teukeujot, ka geuseumayang, ka geujak beuet. Geujak beuet geutem. Seumayang sunat geutem. Puasa wajéb ka han geutem kada. Nyoe teuma sadar geuh. Sadar-sadar, tapi siteungoh wéh-wéh. Nyan hana gét sadar. Manyang gét pakriban, nyang brat gét kada ilée seumbahyang tinggai. Man bék lé lôn seumayang sunat. Watée ka hék neukada seumayang, dudoe neukada. Lheueh neukada seumayang wajéb, watée ka hék neupeubuet seumayang sunat meudua rakaat. Karena fadilah daripada taseumbahyang sunat akan menambah kekuatan keu tapeubuet seumayang wajéb. Nyan jawaban keupada ureueng inong juga ureueng agam. Dan droeneuh ureueng inong seuring keujadian, tangieng óh watée ka na beuet lawét nyoe, ka na beuet tasafi rata sagoe, ka na beuet majlis taklim, Sirul Mubtadin dan beuet-beuet nyang laén. Tanyoe watée taék-ék beuet ka tateupeue, rupanya kôb jai tinggai seumayang teumantong. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong, takira hana tinggai, rupa jih dum tinggai. Lôn na lôn simak ureueng teumayang bak beuet-beuet. Kiban peutanyaan, hai meunoe geupeugah, "Pakri teuma Nabiya, seumbahyang nyang gohlom lôn kada, ilôn tinggai seumayang jameun, bak lôn kira hana tinggai." Sabab ureueng inong até halangan ka hana wajéb seumayang. Dan hana wajéb kada. Seumbahyang nyang tinggai gara-gara halangan, gara-gara meuhiet, gara-gara meunifas, nyan hana wajéb kada seumayang nyan. Nyang jadi masalah, ramé ureueng geuseumbahyang keulayi, ka na teuputoh hé geuh, lheueh geumanoe. Meunan eu teulông. Piôh kupeugah keudroe nibak deungingi. Nyang ka lheueh neubeuet kuulang lom kadang ka tuwoe nyoe. Abéh hé watée asa. Gobnyan beu-o keumanö? Ujeuen raya that. Abéh hé poh 5. Teumpat manoe jih luwa, mon jeumeun. Tateubiet luwa bulut teuh. Sabab di tamanoe han bulut. Inong-inong siteungoh bulut. Meuhana di tamanoe. Nyan ngon kuto nyan. Darah hiet ka putôh. Manoe hana. Itanyoe nyang tateupeue lé geutanyoe, meunyoe gohlom manoe han jeuet seumayang. Dan gohlom wajéb seumayang meunyoe gohlom lheueh manoe. Nyan lheueh soe peurunoe, wallahu a'lam. Ka keuh hana geuseumayang, Maghrib tan. Nyan kon Maghrib phon wajéb. Meunyoe putôh hiet dalam watée asa, luho saboh watée bunoe wajéb kada. Luho mantong hiet. Asa poh 5 putôh. Artinya ka inqita hana lé teubiet darah. Ka yakin geutanyoe hana lé darah. Nyan langsong cok ijazah jak manoe. Asa langsong seumayang, lheueh tamanoe langsong seumayang asa, lheueh seumayang asa wajéb beudôh kada luho peuet rakaat. Man luho ka lewat, ada nyang peue kada? Bunoe luho lôn na mantong darah lôn. Geupeuwajéb qadha luho karena luho ngon asa watée nyang bersamaan geuboh nan deungon watée jamak. Bagi ureuëng nyang musafir, untuk cok ihtiyat, nyan luho nyan geuyue qadha saboh. Putôh hiet lam watée insya, poh 12 malam, poh 10 malam, maghrib geuyue qadha. Karena maghrib ngon isya jeuet tajamak takdim ataupun jamak takhir. Geukira watée nyang sama bagi ureuëng nyang musafir. Mai tanyoe di gampông, geuiktibar nyoe masalah nyoe supaya ngat leubeh seulamat ibadat geutanyoe. Nyan saboh masalah. Geukheun lé ureuëng, "Ilôn lheueh kumanoe asa na kuseumayang, tapi luho hana kuteupeue droe kuwajéb qadha." Neuqadha. Nyan ka mupat na tinggai seumayang teuh. Masalah nifas, nyan gura lom. 44 uroe hana seumayang. Geupeugah lé ureuëng tuha nyang kalon trok 44 hanjeuet seumayang duroh buleuen. Leubeh biet-biet budok. Oh, awak peugah pih budok bak rantang kana. Gobnyan pih gobnyan budok droe geuh. Hai han trok pikeran makna budok, buat na budok kan ureuëng puntông pikeran. Ka hana seumayang. Nyan ureuëng mumai-mumai jameun nyan kok jai tinggai seumayang. Nyang peuté, nyang ka tuha-tuha, uroe nyoe nyang ka umu 50, 60, ha. Teukeujat-keujot keukeudeh teuka geubeuet. 44 uroe hana geuseumayang, aneuk geuh 14 boh. Neukali jeuet 44. Hana seumayang. Gohlom trok uroe. Darah nifas, watée teuingat droe geuh, aneuk geuh lhée, 3 uroe sagai na darah. Óh lheueh nyan ka abéh, hana manoe. Pakon gohlom trok 44 uroe. Nyan hana kutune aliran. Aliran sisat nyan Nabi ya? Kon, sisat hana mupa aliran. Aliran sisat kon, tapi sisat hana aliran. Hana sumber. Pakon geucok 44 uroe? Geucok 44 uroe nyan rot kebiasaan. Ladôm ureuëng keujadian darah nifas mantong. Karab meuninggai geuh, hana geuteupat bak sumber, pakon ureuëng lheueh meulahirkan, treb-treb iteubiet darah. Nyan 44 uroe nyan keubiasaan iteubiet darah. Paleng bagaih seukeujub mata. Makna seukeujub mata, lahé aneuk miet, hana treb keumudian, ro darah meucak-cak, lheueh nyan kosong rahim, suci gobnyan lagée biasa. Nyan ka lheueh mé keujadian seukeujub mata pakriban, langsong jak peusuci droe manoe. Man ureuëng madeueng Abiya ureuëng meulahirkan nyan ka hanjeuet geumanoe barangkaho, meugeujak hanjeuet. Meunyoe hanjeuet geumanoe, gobnyan teungoh na ubat, beutôi ipeugah lé dokto, hanjeuet keunong ié bak badan, nyang seumayang teutab wajéb. Kiban cara geuseumayang? Geulantoe geumanoe, geutayamom. Nyang geupeumeu'ah hana lé Allah. Bék tapike tanyoe hana tinggai seumayang teuh. Bék tapike lé geutanyoe ban ka inong ka aman. Maka watée nyang geubri lé Allah, neutaubat. Bék sampai lagée neupeugah lé Saidina Ali, ibadat na susah mantong lagée biasa. Nyan beutateupeue droe teuh, na desya nyang gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Ureuëng hana desya lam donya nyoe, udeb gobnyan pasti hana susah. Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Bék tameudawa ngon Allah. Tanyoe nyang salah, ngat mupat salah jak beuet syedara meutuwah. Nyoe keu nyoe peureulée tajak ék-ék beuet ngat mupat sumber keuhidupan nyang beutôi. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Saya ingin bertanya tentang perihal salat. Salat yang telah sengaja saya tinggalkan beberapa tahun yang lalu, yang tidak terhitung jumlahnya, Abiya. Bagaimana saya mengqadanya? Qada aju. Padum thon na neutinggai? 7 thon. Padub na le hana kutudup lé, Abiya. Nyang jeulaih khitan kuseumayang. Man peue tatanyong teuma kiban cara kuqada? Taqada di mandum. Kan intan dah kumulai barang kapat jeuet. Nyang penting qada. Man nyang teuka di lôn qada mandum, ilôn kana peurumoh, kana aneuk lôn. Pajan kumita péng, meunyoe pih kuqada seumayang, ka lheueh qada pajoh buah nyoe. Abéh kuqada seumayang, ka abéh meuninggai mandum. Hai ka deungoe. Kon meunan. Takada, takada. Beumeuhi tapak sadroe untuk kada. Tamita péng uroe nyoe, bék lé tamita péng di bidat. Tamita péng ubé that pajoh. Nyang leubeh banyak tapakai untuk kada seumayang, mita péng siuroe keu siuroe. Beutapeuleueh watée untuk kada. Nyan meunyo seulama seumbahyang nyan hana takada, seulama nyan tanyoe desya. Tabeudôh taya éh. Padahai tanyoe teungeut that. Seumayang kôb jai gohlom takada. Tabeudôh taya éh laju. Nyan dang teungeut tanyoe meudesya beuh. Nyoe kupeugah teuka-teuka. Droeneuh tinggai seumayang gohlom neukada. Neubeudôh, hana tem kada, neutem éh. Nyan adak lam teungeut droeneuh geuhitong ureuëng peubuet desya. Na ureuëng nyang peubuet desya lam donya nyoe, até teungeut hana peubuet desya. Ureuëng hana geukada seumayang, hana geukada ibadat wajéb, beulam teungeut gobnyan geupeubuet desya. Peureuté ureuëng agam pakai méuh bak badan. Ureuëng agam pakai méuh, nyan beulam teungeut, gobnyan teutap geutuléh lé malaikat sipanyang nafah geuh desya. Nyan keuinan meulapéh-lapéh desya, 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 seulama gohlom tataubat, gohlom takada, desya sabe-sabe. Pane gét teuma udeb teuh. Peue nyang tapeubuet teungku han bahagia? Beuleu that péng sajan, tapi hana pernah geutanyoe tarasakan keubahgiaan. Pakon ilée hana seunang? Kareuna le salah. Kiban cara lôn kada biya, neukada di bacut-bacut. Neumulai ju singoh beungoh phon teue, ataupun malam nyoe. Lheueh neuseumayang Isya, neukada Isya. Padum boh rakaat lôn kada, ubé ék neukada. Beumeuhi geutanyoe ka tapaksa droe untuk tatunaikan keuwajiban nyang ka lheueh tatinggalkan jameun. Meunyoe maté teungoh takada-kada seumayang, adak hana habéh lom takada, nyang peunteng beutatem kada sabe-sabe. Insya Allah geukheun geutanyoe ureuëng taubat. Disinan geuh Allah neubuka pintoe keumaafan, geutu'oh lé Allah Taala. Nyang bék meunoe takheun, "Alah, keu hai kukada lé. Nyoe meunyoe bék kukada biar pih umu ku. Uroe nyoe umu ka 60 thon. Sidroe kuseumayang barô 6 uroe." Gara-gara uroe haram meuninggai. Meunyoe bék kujak kada nyan hana umu ka geuh. Kiban kupeugah man, peue nyang geubri keuputosan lé Allah Taala kuteurimong laju. Apa? Nuraka ikeue. Bék neujak peutahong. Na tutong abi apui nuraka, tutong that hana. Tapi, én ukuran ju kanji buleuen puasa, meunyoe tatreun, insya Allah, masak kanji ka jeuet lham dikiam teuh. Polong nuraka. Na ureuëng kan, umu bak 60 thon, tapi geutanong lé ureuëng gampông bak umu 20, 40 thon arwah meujak-jak. Wé-wé dangeng keudroe gampông. Nyan keuh nyan nyang burông bibi nyan. Bék hana neuturi burông keunan. Nyan, nyang burông, nyan nyang burông nyan hana ipreh, hana icekak ureuëng malam. Uroe-uroe icekak. Payah ileumèe. Ureuëng hana jak beuet, ureuëng hana ileumèe, ureuëng hana ibadat, nyan ho nyang geujak geuh nyan, geuanggap hantu lagi berjalan. Maté bak 60 thon. Itanom lé ureuëng gampông bak umu 20. Mamantong meujak-jak gob. Artinya, dia sudah menjadi jenazah 40 tahun yang lalu. Seulama 20 thon, bak trok umu 20 thon, gobnyan hana geuibadat sampai ngon uroe nyoe. Peue arti taudeb meunyoe duek lam donya nyoe, tok tajak peusapat desya? Hana peureulée syedara meutuah. Gét bèk tajak keudroe jih jameun. Meunyoe jak lam donya nyoe tajak tueng apui nuraka, keupeue tajak jak? Tapi tanyoe tajak keunoe, taharap beugeubri syeuruga lé Allah. Insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong Teungku, pakriban cara beumeureumpok husnul khatimah? Insya Allah meureumpok. Nyang geukheun husnul, kebaikan. Nyang geukheun khatimah, penghujung kehidupan. Kiban cara beumeureumpok maté beugöt? Meunyoe peureulèe beugöt 'oh watèe maté, até udép beugöt. Syarat meureumpok husnul khatimah, beuhusnul seulama udép dalam donya nyoe. Artinya, jangan buat masalah. Na masalah, barangkasoe na salah, na masalah. Tobat syedara meutuah. Han meureumpok husnul khatimah bagi orang yang su'ul hayyah, ureueng nyang brok kehidupan, jangan pernah bermimpi akan mendapati husnul khatimah. Ya. Nyan na jawaban ka lheueh geutuléh lam kitab. Ka lheueh neupeugah lé ulama-ulama Allah, gurée-gurée geutanyoe jameun ka geutuléh dalam kitab. Insya Allah, bak adat meurumpok husnul khatimah, meunyoe udeb lam donya nyoe geutanyoe, seulama udeb, udeb tanyoe hana meuganggu gob, hana meuilanya agama Allah. Meunyoe maté, geubri husnul khatimah. Ya, nyan husnul khatimah nyan, nyan bonus geubri lé Allah. Meunyoe na ma na ayah, berbakti bék tameupiké ngon ma ngon ayah. Meunyoe na keuluwarga, bék tameuzalém-zalém. Udeb lam donya nyoe hanjeuet zalém ku. Ureuëng ilanya gob, walaupun tiga tailanya tok sidroe, meunyoe hana ikuma, sampai ngon maté teuh hana harapan husnul khatimah. Han meurumpok husnul khatimah, meunyoe tanyoe pernah tailanya gob hana talakée meu'ah. Nyan ingat. Lôn hana kupeungeut droe, hana laba ku ilôn. Ha, meukuturi neutan. Nyoe keu malam nyoe kungieng droe, pat rumoh na tho, tho na neupat gampông nyang beutôi, hana lôn tupat ilôn. Nyoe lôn peugah nyoe karena memang payah lôn peugah, meunyoe hana lôn peugah, salah lôn ngon Allah, boh pula thom-thom. Kalau aku beurat droe nunggu. Sabab peraturan droe sama dengan peraturan nyang dulu. Selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara, Abiya, supaya masyarakat beugeutem ibadat? Oh. Hai buku geutem ibadat, kiban keuneuk peugah lé, ka ceubaré maré-maré. Nyang penting kan beuna nyoe hana payah tajaweueb pilih. Kiban cara beugeutem ibadat? Han geutem trom. Daripada geupoh lé malaikat, kan gata seupôt uroe nyoe nyoe. Kiban cara beugeutem ibadat, beugeutem seumayang dia, beugeutem jak seumayang jamaah u meuseujid. Bék laloe ngon HP uroe malam. Peue lom aneuk-aneuk manyak gohlom khém, mantong khém pusat. Cukup laloe ya Buya bak buet meunan-meunan. Kiban cara tapeugah? Bak jih neupeugah, ma ngon yah juga neupeugah. Gagal leubu nyoe keu nyoe nyang gagal bibi. Gagal ma, gagal yah karena geusalahgunakan aset nyang geujok lé Allah. Aneuk ngon harta nyan amanah Allah, modal tanyoe taduek lam donya nyoe untuk meutamah nilai ibadah. Ma ngon yah hana sé geudidik aneuk beuna dalam ibadah. Nyan ma ngon yah nyan wajéb tanggong jaweueb ngon Allah donya akhirat. Geujok aneuk bak geutanyoe lé Allah nyan dalam keuadaan suci. Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Beurangkasoe mantong nyang lahé dalam donya nyoe, mandum suci di ateueh geunaréh agama, geupeugah lé Allah. Meusidroe hana geubri desya lé Allah teuba lahé. Teutapi meudesya geutanyoe watée ka raya teuh bubinoe. Soe tanggong jaweueb desya tanyoe? Mak ngon yah tanyoe wajéb geutanggong jaweueb. Pakon? Karena seulama manyak geutanyoe sampai ngon raya teuh hana geupeurunoe lé ma ngon yah beuyo keu desya, beuyo keu Allah. Nyoe neujaga aneuk neuh, neujaga keuluwarga neuh. Geujok lé Allah aneuk suci hana desya. Meunyoe maté geutanyoe singoh tapuwoe desya, nyan mak ngon yah tamong nuraka beuh. Bék singoh dawa uroe kiamat. Ka seb salah ma tanyoe bak geumita raseuki geubri bu tanyoe. Ka seb salah mak tanyoe ngon Allah bak geupeurayeuk tanyoe han seb geuibadat. Bék lé tatamah ngon buet maksiet geutanyoe syara meutuwah. Mandum na ma, mandum na ayah. Tanyoe aneuk manyak lawét nyoe na ma na ayah. Itanyoe ma lawét nyoe, itanyoe pih juga na ma na ayah nyang ka takeubah, ipat lam boh jeurat ka geuwoe bak Allah. Maka taubat syara meutuwah. Neupeubeuet ureuëng ngon geutem seumayang, ngon geutem ibadat. Kiban cara ngon geutem ibadat? Neuyue jak beuet ilée. Meunyoe ureuëng han item jak beuet, nyan han item ibadat. Adak na ibadat, han jeuet ibadat, karena ibadat hana ileumé, han geuteurimong lé Allah. Nyang keu nyan cara. Laén hana kutong peugah. Man kiban cara beugeutem lé ureuëng? Hai meunyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, geugeutem, kadang gobnyan kana nabi laén, bunoe na geujak pajoh mulod, mulod Nabi gob. Dia hana mau kai peugah, jak ju. Nyang ka gata tu kemarin nyang mana. Oh my. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, peue nyoe adèe padé bak halaman meulasah? Kalon. Troh bak adèe padé, masalah. Peugah lom hana salah sabuah. Peue beutôi teungku, adèe padé bak halaman meulasah ataupun masjid hanjeuet? Sabab deungon taadèe padé, Bak teumpat nyan jeuet keu balée janda. Brat aku. Teuh balée janda balée. Jeuet keu balée. Oh, kon, kon. Hék that basa Aceh. Sabab ngon meuadée bak-bak teumpat lagée nyan, jeuet keu janda ureuëng meuadée. Terima kasih jawaban. Oh, nyoe hantom kudeungoe rokok. Na ureuëng tanyong, tadée padé ikeue meulakha, tadée padé ikeue seumeujid. Geupeugah lé ureuëng hanjeuet meuadée padé ikeue meulakha. Hai lam lampôh meulakha, hanjeuet meuadée padé ikeue seumeujid. Peue sabab, soe-soe nyang adée padé ikeue meulakha ikeue seumeujid, nyan hana treb lheueh geumeuadée nyan maté lakoe geuh. Nyai droe hana tom kudeungoe na. Teuma nyoe pih peurtanyaan, mungken lagée nyoe. Nyan bacut saho ngon han geubi duek yue reunyeun lé ureuëng jameun beureuji. Sabab na ureuëng bukah jakrong na geusok dua dalam deuh macam-macam deuh. Geupeugah bék ka duek yue reunyeun meuraphuak geuh. Bék ka balek-balek lah bék, ilingkeue lé awan maté ma geuh. Beutôi ku, ureuëng jameun han geutanyoe peugah bak aneuk geupeuyö dudoe. Taéh ateueh tanoh itôb lé awan. Meuninggai ma teuh beutôi, hék geuteumeuhah keu lidah geuh. Nyoe ata nyang neupeugah nyoe keu masalah jeuet keu janda geuh, nyoe hana ibarat. Teutapi han geutanyoe tham laén kadang. Han peue masalah dia tameuadée keu lampôh seumeujid. Nyoe meuseubab ureuëng droeneuh duek. Singoh na adée padé, nyoe pat seumeujid. Nyan nyoe lampôh masjid nyoe. Na adée padé inan, ka hana na adée padé lam seumeujid. Ék jeuet teuma tadée padé keu seumeujid, ék jeuet tadée padé keu meulakha. Meunyoe pasti lampôh meulakha, lampôh masjid, ata nyan tanoh wakaf, beurmasalah jih tajak cok tanoh wakaf tagunakan untuk keupeuntengan pribadi. Meunyoe teukeudi hana talakée idin bak nadhir ataupun jeuet keu reugoe masjid, nyoe dosa. Keempat, tadée padé ikeue seumeujid. Mah hanjeuet. Hai jeuet ngon hanjeuet ka bak bakat geutanyoe. Tapi nyoe tanoh wakaf. Tanoh wakaf na pôi. Soe pôi? Milék tanoh wakaf, yang memiliki tanah wakaf adalah Allah. Apabila bacut harta, apabila harta sudah diwakafkan, maka dia berpindah milik kepada Allah. Tanyoe tapakai ata agama, mesti bayeue sewa. Meunyoe memang na aturan, sigoe adée padé ukuran sinalek, wajéb bayeue 5000, nyan payah bayeue. Gak peugét man sewa nyan. Oh, na tanyong bak ureuëng. Tanyong bak peungurus. Nyang göt kan tacok sewa aju. Saboh padé, saboh umpang gadée padé, saboh umpang sewa. Ngat bagah lheueh seumeujid. Nyan kon keu panitia. Neucok harta masjid, neupaké niat keureuja lé droeneuh. Cok cuntoh, seukrup masjid lam gudang na seukrup. Seukrup masjid. Ata geubloe ngon péng masjid. Peureulée untuk keubutuhan masjid, peugleh-peugleh halaman. Na cangkôi masjid, na geugajoe, na metée, na parang, na paci di, na palée. Neucok lé droeneuh, neucok palée seumeujid siat, neucok neujak neupuwoe rumoh, neujak peugét geurupoh iték, neujak peugét umpung kaméng. Nyan wajéb bayeue sewa, walaupun palée nyan ata masjid neupeugah lé droeneuh ata umum, hanjeuet cok ata nyan keucuali bayeue sewa. Meunyoe neujak cok palée gob, 2 jeuem neupakèk, padum ipeusewa. Oh, lam gampông nyoe biasa hana trok tiep nan kriet ureueng, awak Pidie meugah-meugah kriet, tapi hana jak peusewa palai. Neukheun meuteue. Hana kriet ureueng droeneuh. Kadang bak gampông tanyoe hana adat meunan, tapi meunyo lam kota berlaku mandum adat nyan. Maka sesuaikan nyang tanyoe pakèk dengan kegunaan benda nyoe. Na huköm mandum. Bèk tapike tanyoe ka jeuet, tacok cangkôi siat, tacok cangkôi seumeujid, tapuwoe rumoh tanyoe tak sek naleueng. Na tacok meudua uroe, hana gadôh. Watèe tapuwoe, tapuwoe lagèe thot, hana cumèh mata, hana patah, hana patah goi. Na payah, na peue-peue nyan, peue-peue teungku. Putra peue-peue, tanyoe tacok milék masjid, hana talakèe idin. Cara lakèe idin, bayeue sewa. Padub nyang tatem jok, seikhlasnya. Dan panitia meusti geujak peuidin jok aju. Meusti panitia masjid. Na ureueng geulakèe, hai dari palèe saboh, jeuet cok aju. Kuat tabu geuh nyan. Engka geujak cok-cok aju. Kuat tabu cik nyan. Kan. Ada agama nyan. Hana hak gobnyan geupeuidin. Maka meunyo geupeuidin nyan harus na keuteuntuan. Hanjeuet teungku meunan-meunan. Meunyo ata milék pribadi, jeuet peupinjam-peupinjam. Tapi meunyo ata Allah Taala kiban cara tapinjam meunan-meunan. Artinya, nyang adat jih lagèe nyan meunan. Nyang adat jih kon lagèe nyan, hana masalah, adat hana lagèe nyan. Contoh, ie seumeujid nyang na mon bak seumeujid, geukueh mon lé ureueng untuk keu ureueng tueng seumayang. Man dalam poh seumeujid geukueh, inan nyang na ie. Nyan adat tacok lé geutanyoe hana peue-peue, karena hana geupeukusus. Geupeukusus keu seumeujid. Tatueng seumayang, nyan hana meudalah. Man tacok meusti bacut bagi, nyan harus ada kejelasan. Karena nyan milék agama. Ateueh perhatian dan nyang ka lheueh tasampaikan, semoga na pemahaman. Nyoe untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, wallahu alam. Jumlah sedekah yang terkumpul na 2.925.000, tapi na u 500. Allah. Rencana tamong syeuruga, sedekah 500. Aku mai. Daripada rhot bak jalan, gata tiek lam jeleng ni boh. Kalau kupeugah bunoe han kubicok, bak ilèe oi 500, mau ribèe han kubicok. Icok tika keuh. Jumlah nyang ka na 2.925.500. Terima kasih, kubeureukat keubri lé Allah, beuneugantoe laén lé Allah Taala dengan harta nyang haleue, ngon jeuet tapeumudah ibadah selama udép dalam donya nyoe, insya Allah. Amin.